glu glu glu. Nos ta awa nos ta bebe. Shonnan, felis felis tardi. Nos ta den nos programa di deporte di djaluna pa djabièrnè. Kaminda nos ta tresiendo informashonnan di demokrat, di demokrat, no nos a liga koe di ke pasa? Clark bo ta ei? Ai ai ai, informashonnan di deporte pa bo. Pa asina bo ta bon informá den lokual ku tur kos ku ta pasando. E! Nos a tende kaba ku hendenan a bia pa bai Hulanda ya pa bai wak e hungadornan pa forma parti di selekshon. Ey, nos ta bin bek riba esaki un beki. Saludo pa Feliciano Piloto, saludo pa Boris awe ku ta den studio huntu ku nos, saludo tambe pa Erika Mercera, un pabien ta bai pa Frido awe di kumpleaño pa Un pabien tambe ta bai pa yu di Patun Saragoza tambe ku ta selebrá awe. Nos a pasa na Parke Tuluy awoy. Nan di ku mi, Para, para, para un ratu! E reketa nos a bai dal un limonada serka nan. Un limonada asina ki tremendo. Un saludo pa Piskechi tambe ku tambe ta tin un fiesta tremendo den kuminsamentu di siman ei. Piskechi hòm! Un di e mihó fiestanan di hasimentu di aña despues di hopi tempu hòm. Di skecha butele. Anto un saludo pa Byron Tromp tambe, sigur sigur. Sho nawe tambe nos ta bai tin invitado, no bo mesa. Nos ta trese ora nos trese invitado, kandela ta sende, nos a wak peña bòt awa mesora tambe pa paga kandela. Keda pendiente nos ta bai papia riba esei tambe un bes aki. Hey! Tin un lus na horizonte pende nan amante di futbòl ku. Desishon a kai pa mas o ménos, wara nos ta bin kesai tambe un bes aki pa bosnan keda pendiente para ke hopi informashon nos e e ta tin rin boxeo ayera den un reunion krusial ku ta tin hopi pleitamentu nada por kuminsá bon e ta kuminsá bon pero na final e ta kaba ku bamboshi nos a kustumá ke parti ei tambe djis aki ratu bo ta tene mas di esakinan nos kuminsá e shon na djarason ami ku Boris ta ta riba trip. Nos a haña un invitashon di In The Bonham. Nos a bai na, ta koe hotel ei? Nos no menshoná nòmber di dje paso e hotel den den Zuid i si banda di airport nei, un hotel bon konosí. Tabata tin un In The Bon a organisá un enkuentro ku tur e federashonnan di deporte, tur e instansianan ku ta atendé ku deporte na Boneiru pa nan, nan ta hasi el es. Tur aña, mas o menos dos bia pa aña, nan ta organisá un evento asina aki, kaminda ku e federashonnan por interkambiá ku otro riba diferente temanan pa ku deporte, ku tur eseinan. Anto nos a bai, nos a bai, nos a hasi un filmashon i tambe entrevista ku e hefe di Indebon ku ta Terrence de Jong, un entrevista amplio kaminda e ta trese dilanti diferente. Tópiko, Kosnan ka bin aserka i un di e temanan ka kai masha importante pa nos tabata ta ku ami a gosa mundu ta e parti di e pensamentu di diferente di e organisashonnan pa bin ku un digitalisashon di na tur e terenonan di bala por ehèmpel e ta great pasobra algu asina bo por Coordina cierto datosnan, ken ta organisa of ken ta train e dia, bo tin informacion, si tin actividad na e terenonan, por ehempel cu media bay, bo por live stream, bo por por ta ekiponan mes tambe por pone cierto cos di nan riba media, website cu nan tin, pasobra e bou na na un veld tin internet, e ta bira facil pa e ekiponan. Esei mi a gosa mas, pero tin mas cos cu nan a papia riba dje. I nos tin un compilacion di loke ka sosode. Nos a pasa over pa Boris. Boris ta bai trece dilanti un entrevista cu nos tabata tin cu Terrence de Jong i tambe imagennan caminda cuanto hende tabata tin den sala. Nos ta hunto cu Terrence de Jong di parti di Indebon. Awe tabata tin un encuentro cu diferente di e organisacion, federacionnan deportivo cu Indebon a organisa. Kiko esaki tur ta encera? Bon, masha danki pa ta ei presente. Un felis anochi tambe pa bosonan tur. Sí, nos a organisa esaki ta di tres edishon kaba ku nos ta enkontrá i asina nos por papia den diferente tópikonan di deporte ku e federashonnan na Boneiru. Nos a kuminsá aña pasá pa un bia, despues na aprel, mei aña aki tambe nos a bole bin huntu i awe atrobe. Dus kada bia nos a bin ku tópikonan i tambe habri e sala asina. por tin diferente interkambionan i konosé otro i tambe na final nos ta socialize un tiki. Asina nos por sigui traha huntu, tende di nan parti di deporte, tende di nos di parti di Indebon ku ta e kas di deporte pa Boneiru ku ta parti di gobièrnu, kiko tur e desaroyonan ta. Anto nan ta bin ta gusta, nan ta bin ta gusta i awor aki mes a pidi mi pa si nos por hasié eigenlijk tres bia pa aña pasobra tin asina tantu tópiko den deporte i tin asina tantu kresementu di deporte na Boneiru ku ya e dos bia por ta un tiki tiki pero nos ta asina drùk tambe ku hopi programanan pero nos a kuminsá at least ku dos pa aña si nos wak nos ta bai kresele pa mas. Kua kua ta e tópikonan ku ta bin dilanti mas tantu den e e enkuentronan asina aki? Sigur, tópiko di bia pasá nos a papia hopi di fasilidat, nos a papia tambe di airport tax, nos a papia di e e flightnan karu kostoso ku tin pa Aruba i i Kòrsou. E bia aki nos a papia di automatisá, automatisering na e vèldnan, automatisering di parti di database di e federashon i tambe Indebon. Nos a papia tambe di inklusividat e bia aki di parti kaminda e komunidat ku ta desabilitá tambe por partisipá den e deporte i pa e federashonnan, pa e klupnan tambe por ta habrí pa tuma un hende desabilitá tambe i train nan tambe ku nan tambe por yega leu den e deporte. Tambe nos a papia di subsidi, hopi di e parti di subsidi kaminda sèn ta lora, hopi hopi federashon, hopi hende gusta tende e parti di finansiero, kuantu sèn tin, kon pa hasi aanvraag, e pedido pa organisá tornoi, pidi pa material i tambe pa pidi pa kompetí afó. Dus nos a papia di esei tambe. Enton kada bia nos ta bin ku temanan diferente asina ei nos por interkambiá. I nan tambe ta bin ku nan preguntanan, nan tambe ta bin interkambiá ku nan ideanan. Anto esei nos ke, nos ke tende di nan tambe, anto huntu pa nos por solushoná i huntu nos por sigui krese e mundu deportivo di Boneiru ku ta bin ta krese inkreibel e último añanan. Den sala mi a komprendé preguntanan ta bin dilanti vooral riba e parti di subsidie ku esei ta full di parti di gobièrnu di Boneiru òf esei lokal, esei ta e parti lokal. Ora nos papia di subsidie tambe bo tin otro instansia manera weganan di wega number Boneiru ku tambe tin e parti pa e netamente pa e parti deporte ku kultura nan aki. E ta en kombinashon ku Indebon esaki ta bai òf Indebon ta apart for di e parti? Indebon ta apart, Fundashon Wega Number ta apart. Nos tin bon relashon huntu si, Fundashon Wega Number ku Indebon nos tin meetingnan hopi konstante tantu ku direktora i tambe ku e bestuur di Fundashon Wega Number. Anto pero nan ta apart si. Ora bo hasi aanvraag bo tin ku pidi serka nan apart of bo pidi serka nos apart. Nan tin nan mesun beleid tambe, nos tin nos mesun un, dus e ta apart si, pero nan tambe tin sèn disponibel bèrdat pa deporte ku kultura. Dus esei tambe nos a toka e tema awenochi ku no ta gobièrnu so ta e fondo, tin diferente otro instansianan tambe ku tin fondo, tin kompanianan privá tambe, dus esei tambe nos a toka awenochi un poko kaminda nan por pidi i nos ta ei pa yuda tambe den parti ei, paso nos no tin un pos sin fondo. Te na ki grado boso ta yuda? Te un bedrag ta zomaar hende ta yega, ta yega ta pidi mi mester 10.000 dòler, e ta haña 10.000 dòler òf esaki tin un porsentahe rondó dje? No, e tin e tin su prosedura, e tin bo tin ku traha bin ku bo karta, bo tin ku traha bo begroting, bo tin ku bin ku bo invitashon òf bo plan kiko bo ke hasi, bo tin ku bai buki na pòst na argief, e ta ofisial, trese serka nos, nos tin ku kontrol'é, nos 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 ta nos ta pasa den, nos ta wak kiko nos por, ki nos begroting ta ku nos ta duna, despues e ta sigui su proseso den e aparato tambe di di gobièrnu te yega na financiën te ke ora ei e e pago ta pasa na e federashon òf e klup. Ok, danki Terrence, mi ta kere nos haña bastante informashon ku nos por kompartí ku e komunidat. Sigur ku si. Danki i Boneiru nos ta yega na un fin atrobe aki. Deporte sigur a saka kara di a krese na Boneiru tambe. Esaki mi ke pidi danki na tur nos voluntarionan, tur nos nos deportistanan, tur e mayornan ku hasi esfuerso, tur hende ku hasi esfuerso pa. Ok, asina esei tabata entrevista ku nos tabata tin ku Terrence de Jong, di hefe di Indebon, hasiendo tremendo trabou, sigur un di e hobennan ku a tuma e rienda aki over aya na Indebon i Bon so tur hende ta papiando di Terrence pa e trabounan ke el a bin hasi. Entre tanto mi ta dal un buelta den Amboana mi ta mira e kancha di na Centro Barrio Amboana no esta bunita el a keda. Tremendo trabou Terrence ku bo gruponan tremendo trabou boso ta hasiendo. Biniendo bek manera riba e parti e ami ku Boris a dal un bon kome tambe ami mester a bin ke potrek ami nos ta kome Boris. Amo koi bebe ku koi kome pero nada ku alcohol si. Nos homber masha dushi mes. Nos nos a bai nos a bai pa come, nos no bai pa come hopi, pero nos a bai djis pa yena nos barika. No, Boris, bo a yena bo barika? Ah, bo a drumi bon? Pero ta tremendo, shownan. Shownan, nos tin invitado den nos programa. Mientras tanto, manera mi a bisa bo awor ei tin un miembro di FFB a bia pa Hulanda pa bai organisa, atende ke hungadornan ku tin ku bai ku selekshon di Boneiru, otro siman ora nan tin dia dieskuater nan tin wega kontra Salvador i dia diesshete kontra Sint Vincent. Nos tin nos mes hendenan a bai pa atendé ke hungadornan pa tur kos kana bon pa nan yega na tempu ku tur eseinan esei. I nos mes hendenan ta un miembro di direktiva di FFB ku a biaha. Ayera tabata tin un reunion interesante di FFB ku a tuma lugá, un reunion ku a start e siman aki bastante kayente. Ora ku nos ta tin nos invitado alsi den programa ku a manera nan ta bisa bin basha bou sierto kosnan, su emoshon, su desgusto, su puntonan di bista. E no por a bai reunion ayera pasobra e ta di fiesta ayera, un pabia nan alsi ayera. Anto el a menshoná un par di kos den e entrevista ku nos tabata tin kuné ka sende un kandela ku no ker a paga, ta huma ta bai laira. Si bo mira ora nan a kere ku ta na kame ku ta landfill ta na kandela ta alsa pega un kandela asina. Anto el a menshoná dos nòmber ki dena di ku ta benefisiá for di FFB ku ta Uruguay i Real Rincon. Ryan Marta a yama, el a reakshoná, pero tòg nos ta duna Ryan espasio p'e tambe ta den programa pasobra bo mesa e otro un ban di medaya tambe mester wòrdu kontá. Anto Ryan a sali defendé Uruguay. E ora ei nos di kuné nos tin ku trese Ryan tambe. Ryan, bon tardi, bon bini den nos programa. Awe nos no ta amigu, awe nos no ta kolega na radio, awe bo ta mi invitado. Bon bini, saludonan, kon ta ku Uruguay? Bon tardi Renny, bon tardi na bo radio oyentesnan, na tur ku ta skocha nos. Great, great ku bo ta defini tur e kosnan ei tambe, pero bon ta defini pasobra kiko ta amigu, kiko ta evitado, kiko ta tur eseinan. Pero en ieder geval, ban riba e topi no e mester pa puntra mi kon ta ku Uruguay. Mi ta kere Uruguay ta pasando den un temporada hopi bon. Sí. Sí, mi tin ku gewoon kuminsá wak for di. Daka mi kuminsá pasobra ami ta Uruguay hopi mas tantu ku promé ku esei, pero laga nos dis kuminsá for di ora bo wak 2018. 2018 ta e momento ku mi persona a sali for di organisashon di Juventus, antombra nos a bai forma parti di Uruguay, esei nos a yega eigenlik e intenshon semper e temporada ei tabata ta nos a ta un komishon di mayor ku nos ta kier a forma nos U diesunku, U nuebe e temporada ei nos ta kier pa nan pa forma parti bou di Uruguay. Ke pasobra e regla ta bisa ku komo ekipo hubenil bo mester ta un ekipo di senior. Anto n'e momento ku nos a aserká e temporada ei difunto Broer Chirino, Broer Chirino bisa bo sa kiko Ryan, bo a yega nèt na un momento ku eigenlik mi ta di bente serbète den ring, ke men mi no ta deseá pa bosnan bira un ala bou di Uruguay, pero what about ku bosnan tuma Uruguay over kompleto. Nos ta tuma e Uruguay over e temporada ei ku segun mi teamnan for di U nuebe te ku U diesun, segun mi U diestres nos a logra forma nèt pero reforsá ku kasi tur mucha di U diesun e temporada ei ainda ku nèt un tres kuater mucha di U diestres. Asina nos a kuminsá na 2018. Den senior tambe nos no ta tin gran éksito pasobra einan ta nos ta tin ku wak unda nos ta saka hungador di hungadornan ku ta tei vários hungador kaba bai Uruguay i di bo wak ku eigenlik e temporada 2023, 2024 Apesar ku Real ta ta tin Su título di seis título di kampion ku ta un mérito souiso algu úniko ku bo ta logra. Pero mi tin ku bisa si nos wak gewoon komo ekipo e ekipo mas eksitoso di e temporada 2023, 2024 bo mester bisa ta Uruguay. Anto kimi ke men ora bo ta wak den su totalidat for di tur e ekiponan ku Uruguay tin for di su hubenilnan te ku bo por bisa senior. Den tur kategoria Uruguay a sa di saka kara aña pasá. Mi ta kere ta algu, ami mes ta bisa, mi ta kere e 2023, 2024 ta algu pa ku Uruguay i otro ekiponan ta bai ta keda un aña ku ta keda marka den historia ku ta bira asta difísil pa ripití. Pasobra ora bo ta wak kuantu kopa, kuantu kuantu kos nos a partisipá na dje durante di e aña i i i kon e éksito tabata ta, mi ta kere e ta bira difísil pa asta nos mes komo organisashon ripití lokual ku nos a hasi den 2023, 2024. Ke men, pa ku Uruguay mi tin ku bisa for di, na manera mi a bisa, for di 2018 pa ku awor aki 2024 nos ta sigui krese i mi ta kere tur hende, mi ta kere, Renny si bo ta un fanátiko di futbòl, si bo ta realístiko i bo ta wak futbòl i bo no por bisa, Wow, wak e desaroyo di for di unda Uruguay a bini for di 2018 anto wak kon nos ta pará awe, anto ora bo no ta franko ku bo mes. Pasobra bo mester pone partidista un rato, pasobra bo por ta Real Rincon, bo por ta ATC, bo por ta hasta Vespa, kualke un kos, pero bo mester duna na Cesar lokual ku ta di Cesar si. Ok. Awor, bo a deskribí Uruguay ku ora boso a sali for di Juventus ku e muchanan, di U diesun, ke men di fe te na U diesun. U diesun, anto un par di mucha di manera un kuater, sinku mucha nan ta tin di U diestres, mas no por a forma un. Uruguay, boso a forma Uruguay, awe Bo ta papia di e exitoso cu tin den ekipo di Uruguay. A wordo trece dilanti den e parti di Alce Anthony a trece parti dilanti cu beneficia, No, privilegia. privilegia door di e Federacion di Futbol FFB. E logronan aki tin te maken cu e parti ey? Awor, mi pregunta ta ta, no, si nos lo a sali for Juventus, no, nos lo a fracasa. Awe ami ku bo lo ta tin diskushon aki? Awe Uruguay su nòmber lo ta ta den boka di kualke hende den pueblo, si òf nò? No, nos no sa. No, esei no, no Renny. Por ta, por ta e diskushon lo tabata ta, por ta e diskushon lo tabata ta ku Ryan a bai ku e muchanan di Juventus, pone nan tur frakasá, awe muchanan ta riba kaya, nan ta Bo a hunda. komprondé? Anto, esei ta e kos. E nunka no ta bon sufisiente, pasobra ora bo ta bisa privilegiá, anto ora i lokual ku ami ta, a ami ta p'esei mi a reakshoná, pasobra ami ta mir'é komo un un falta di rèspèt. Paso, bo por bin programa, Renny, mi ta bin papia kinan, mi ta papia di riba mi chèst, mi ta bin papia di mi ekipo, kiko mi ekipo mester, òf di kosnan ku bèrdat e ta tin rason, kosnan di reunion ku no ta kana bon, kosnan di FFB ku mester mehorá, ku einan mi por sostené no shen, pero mi ta sostené 200%. Pero na momento ku bo bira emoshonal, anto bo kuminsá bin di opinion, anto bo kuminsá papia over di otro ekipo, ya kaba ora ei bo ta drenta den un hanchi pa mi Pero e ku punto, no e por. punto ke ta trese dilanti, el a bisa Uruguay, mi ta keda mantené na Uruguay, solo menshoná nòmber di Real Rincon tambe, nos ta bai wak No, pero awe mi por papia pa Real, awe No, nos no, tin ku p'esei papia di mi ta Uruguay. bai wak hende, mi ta bai Caluco, mi trese el tambe pa nos papia wak ta unda e benefisionan ta kai di parti di FFB pa ku e dos ekiponan. Pero di Uruguay, Ryan a reakshoná mesora, a kai asta e parti di snoepreisjenan ku tin den e parti aki ku selekshon, ku tòrnu. Anto den kaya hopi bia ta bin dilanti ku den e parti di hubenil Ryan ta esun ku ta den e parti di snoepreisje por ehèmpel ta bia ku tur e tim selekshonnan. Definí snoepreisje pa mi Renny. Snoepreisje nan ta referí ku por tin manga lòlipòp ke men tur biahe ku tin. No Renny, Wara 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 no snoepreisje no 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 Definí snoepreisje manera un manera serio si. Si bo ke papia un programa anto bo tin un programa ku hende ta skucha na pueblo duna nan seriedat. Ok. Kiko bo ta definí snoepreisje? Definí snoepreisje ta nifiká Ku ora ku tin biahe di selekshon, e persona ki tur bia ta wòrdu butá den e snoepreisje, te ta biaha, ta e ta biaha bai unu, manera por ehèmpel Raya bai Trinidad, bin fe Trinidad bai Aruba ku selekshon, ku tur esei anto ku no ta duna oportunidat na otronan. Ok, Awor, ok, bo abo. no, no, ora mi tin un reakshon fásil. Na dado momento, Ryan ta ta den komishon di futbòl hubenil foi 2017, no, 2016 bai ku e 2019. Na dado momento den públiko, den den pueblo e koki, e koki no ta koki ta bin awor aki dilanti. E ta keda ripití. Anto e lo bai sigui ripití tambe mientras tanto ku de beste stuurlui staan aan wal. 2019 ami ta ta swak, ami ta bisa mentalmente swak. Bo sa dikon mi ta bisa mentalmente swak, Rene? Pasobra mi a laga e comentarionan di hende den pueblo cambia mi decision. Mi a tuma retiro e temporada ey como como presidente di Comision Futbol Hubenil pa duna oportunidad na esnan cu ta papia ey pa nan bin haci e trabou. Randy Winklaar como raportero sa kiko a pasa foi 2019 No, bin awor ki dilanti? bo ta ey pa bo conta. No, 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 pero Hendenan bo, ke no, scucha pero bo bo. ta busca derecho pa sa tampoco, pero No, bo ta bay a busca e derecho di oyentenan snoepreis. ke No, sa. Randy, E, bo e, tambe te ta bo gusta trece bo. sensacion, anto No, bo ta wara, gusta wara, cos wara. cu ta bende. Wara, a No, man anto awor, puntra. laat mi bisa bo awor, foi 2019 bin dilanti, bo sa ke a pasa cu futbol hubenil? No ta tin futbol hubenil. Ke men n'e momento cu Ryan Marta kinan sinta a hala atras duna oportunidad pa esunnan cu kier bin, esunnan cu ta papia bin tra, bo sa ke a bin dilanti? Niun hende. Ora, mi ta ripitié, niun hende. Anto bo sa ke a pasa ora di futbol hubenil pa futbol hubenil cuminsa draai atrobe? Ryan Marta mester a bin bek. Awor ku futbòl hubenil ta draai atrobe, tur kos ta kana, tur kos ta bai bon, bo ta puntra dikon Ryan ta den e posishon. Awor dikon Ryan ta den e posishon. E stul aki mes, wak e wak esnan riba e stul aki no tin lijm riba dje, Renny. E no tin lijm riba dje. Ken ku ta por bin sinta riba dje, pero no bin sinta ku enti snoepreisje. Pasobra ora mi ta bai, mi ta bai komo team manager. Defini ora ei, defini ora ei kiko ta un team manager. Si bo ke papia ku ora di team manager. Team manager ta e e persona ku ta regla tur pero tur kos rondó di e selekshon, rondó di e staf i pa ku biahe. Ki mi ke men ke esei? Pa kada un team ku a yega ta mi sa bo. E team manager boforbel wak di senior ta esnan ku ta bezig pa wak ku hungadornan ta yega, wak pasashi, tuma kontakto ku nan team, eskribi ku nan team, pidi manda karta pa e teamnan pa pidi liber ku tur eseinan. Den hubenil, Ke men bo ta di atende. esunnan ku ta bai ku laga bisa snoepreisje hopi bia no tin ku e hasi. No, pero ami no por defini, a pesar mi sa, ora bo ta papia di snoepreisje ta abo ta usa e palabra, ami ta Esun ku ta papia bai di komo hefe funshon. di, ke ta funshon di un hefe di delegado? Mi no sa. Bo no sa? No. Bo ta den e konto bo no sa. No, paso ami, Dikon tin ami. un hefe di delegado? Mi, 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 einan mi no sa. Ke men si mi no sa mi no por kontesta bo. Ke men, mi Tin no hende sa ta ku. bai komo hefe delegado? Tur bia. Kinan ta hasi? Mi no sa, como, pero mi no por contesta bo den kico e wak. Bo tin cu busca Bo no ta es. considera esey como snoepreisje? Papa, atrobe, atrobe, por ta e tin su funcion, por ta e tin su coe haci, pero si ami no ta den e funcion ey, con ami por bay bisa o opina cu esaki ta un snoepreisje, pero por ta e tin su takenlijst. Ami por papia di mi. Ami por papia kico un team manager ta haci. Anto esei mi por keda riba dje, ke Awor pa team ami, manager p'e mucha bo nan kin den kami den selekshon. huki ku Wara, ami ta wara. bai bisa No, algu pero ku wara, no ta wara. kuadra. E team manager ku ta atendé ku mucha, nan ku ta bai skol, bai kiko, kiko ta tarea di e team manager ei? Awel si, si bo drenta den mi computer, bo tin tur karta di skol firmá fo'i 2017 bin adilanti, ke men kartanan ku ta bai skol, ke men unu, Bo ta responsabel pa e kartanan ku tin ku bai skol pa pidi liber pa e muchanan. Dos, no lubidá tambe ku kada un di e muchanan ki mester nan pèrmitnan di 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 mayor ku tur eseinan. Bo tin ku regel esei, pone reunion ku e mayornan, sòru pa bo tin kopia di tur e kosnan di mayor manera identifikashon di mayornan. Riba dje, ora bo ta bia pa Concacaf ku CFU, nan kada un ta rekerí papierwerk promé ku bo por bia. Kimen, nan ta manda delantá, bo mester tin, awor aki bijvoorbeeld, mi ta bezig ta team manager di Udio Shete, promé ku dia diesinku di novèmber, mi tin ku entregá Ba trese e sierto parti pampir. ei dilanti, pasobra nos tin ku, mi ke usa tur e tempu aki pa mi sa tur kos. Oké. Awor, ta Ryan mester atendé pa esun di Udio Shete, Ryan mes tin ku atendé pa esun di Udio Sinku, no tin No. mas hende ku por bisa, oké, Renny, abo ta atendé ku team manager di Udio Shete, Abo ta hasi ku esei ke mi a repartí e trabou? No. Esaki e parti di team manager pa tur hende ku ever yegi forma kom parti di Komishon Futbòl Hubenil sa ku den Komishon Futbòl Hubenil un persona ta responsabel pa un selekshon. Lokual ku a pasa aña pasá ta ami ta ta responsabel as U17 mester a bia fo'i aña pasá. Ami ta ta team manager di U17. Ami no tabata team manager di U14 jongens. Ami no tabata team manager di U14 di U15 meisjes. Team manager di U14 jongens tabata ta Reynold Mariana, team manager di U15 meisjes tabata ta Carol Winklaar. Anto aki nan e kos a sinta, Reynold Mariana a kambia trabou net den e temporada ku e mester a biaha. Na ultimo momento e ta tin ku kanselá komo team manager ku e no por a bai mas. Carol Winklaar. Esaki ta e ta tin, laat mi bisa asina, e ta tin un problema gewoon familiar den su famia ku na ultimo momento e mester a kanselá. Kimen na un momento ku Nan a hasi apelashon riba mi persona, nan ta hasi apelashon riba mi persona a base di mi konosementu. Kmen, bo no por yega asika ken ku ta ku nunka yega regel esaki, anto esaki no ta prome bia pasobra. Pero wak, e partinan aki lo bisa mi ta verwagt ku lo tin un reunion di komishon di di ekiponan hubenil ku tur eseinan, e e partinan aki ta wòrdu tresé dilanti de pa tur ekipo sa hende Ba hasi e pregun ba ba hasi e pregunta ei ora e persona ta ta aki den sintá ta ta yama tur kos snoepreisje? Esei ta e preguntanan ku bo mester hasi n'e personanan ora nan bin aki den, Bo a bin anto pa nan ta kuestioná ami? No, no. Mi ta bin pa rektifiká abo tambe pasobra bo tambe ta parti di e problema. Pasobra abo tin e poder pa disidí kiko pueblo ta wòrdu informá i kon pueblo ta wòrdu informá i pa nan wòrdu Awor bon ami ta informá. puntra abo Anto ta bisa ku ta na kabes di nan no a parti bin den nan no a hubenil. ey reuni pa di promé mi ta bai bisa bo algu. Un ta nèchi pero e representante ku a bin aki nan bo sa kuantu reunion di hubenil el a bin? Kuantu? Sero. Bo ke bisa ku Alsi no ta bai reunion di hubenil? No, nan tin un representante di Vespo ku ta bin reunion hubenil. Ok, E e no ekipo ta ta bin reunion presente hubenil. si? E ekipo ta presente. Semper Vespo ta presente. Ok. Vespo ta representá den tur komi, den tur reunion di hubenil. Pero e preguntanan aki, anto ki ta pasa? Pero bo tin ku. Yori, su, su, esun representante di e ekipo di Vespo ku a bin reunion mester por brief e presidente. Sí, anto pero esaki no ta asina, bo tin ku komprondé. Vespo tabata tin un representante, nan bisa na do e aña prome ku ta tin selekshonnan ta ta Vicky Santiago ta ta representante di Vespo. E ta ta den komishon futbòl hubenil. Kimen e sa kon e regla ta ku bijvoorbeeld kada un persona no ta un persona ta bia ku ekipo. E sa ku segun mi Vicky mes ta ta un di nan ku ta ta tin ku bia ku selekshon di damas, ku e representante di Vespo ta tin ku bia ku selekshon di damas pero na ultimo momento pa di bisa di trabou e tampoko no tabata por. Kimen E oportunidat a toka na un miembro di Vespo, tambe un representante di Vespo, pero e mester a bisa mi no por pasobra trabou no ta permití pa mi bai. Pero ke men pero si e bai serka e persona aki, e persona aki mes por splik'é asina ki e kosnan ta traha, asina ki e reglanan ta. Pasobra no ta manera ku hendenan no sa, esunnan ku ta rondó di e koki sa. Anto ki ta pasa? Pesunnan ku no sa, anto ora einan e kos a kuminsá. Snoepreisje. Kiko? Anto ora mi ta bisa definí snoepreisje, pasobra si abo ta kere ku un team manager, anto tur e trabou ku un team manager mester hasi ta snoepreisje, Renny, ami a kabi bin bek for di esei. Bo sa kiko mi rapòrt pa FB a bisa nan? Mi a bisa nan e manera ku ami a bai awor ki e strès ku ami ta ta tin, mi di ku nan mi no ke esaki nunka mas. Mi di ku nan esaki ta promé esaki ta promé bia i último bia, anto esaki trobe si ami ta kere ora nos ta den un grupo nos mester ta kolegial. Anto m'a papia tambe den mi hendenan m'a bisa, m'a bisa foral e presidente ku ta Carol, m'a bisa Carol, tur respet, bo ta mi brother, anto mi ta komprondé di a base di famia ku bo no por a bai mas, pero e stress ku ami a pasa den dje ora mi ta tin ku regla tur kos na ultimo ora, e koe a traha hopi ku mi. Bè mi di kuné, pa ku futuro nos tin ku wak kon nos ta regla esakinan hopi mas mihó. Anto mi ta kere atrobe esakinan ta kosnan ku ta sosodé ad hoc, bo ta resolvé nan ad hoc, Pero pa ku futuro bo tin ku bai sinta si, wak kon bo ta mehorá eseinan. Pero esaki lo Oyentenan, kualnan. oyentenan nos liñanan ta abrí si boso tin pregunta pa Ryan. Si. Ke men Ryan, awor aki bon. Team manager tin un trabou. Awor abo ku ta den e e e e kushina ei, bo ta fo'i bo punto di bista, tin snoepreisje ta tuma lugá? Ami no ta kere ku tin snoepreisje ta tuma lugá. Ami no ta kere. Bo sa dikon, Renny? Laat mi duna bo un voorbeeld. Anto esaki ta algu mi ta tende den bo programa hopi. Hende, lokual ku hende ta hasi ta, hende ta, sorry ku mi ta bisa, nan ta, nan tin un tiki informashon, nan tin 20% di informashon, anto nan ta kue hasi e shin. Tur ora mi ta tende, Luti ta bia. Anto esei ta un bon, pasobra Luti ta un ku mayoria bia ta biaha, anto bèrdat por ta e ta bai un, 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 mi sa, un summit òf algu asina ei. Tin bia ta bai pa su kosnan personal i nan ta kere ku ta kopa. Sí, ma di belasting aki bijvoorbeeld e no tabata tei, Tei pa sei ta motibu kosnan salú, personal. anto kosnan personal, anto ora ei e Pero Laat mi duna asina aki no, si Luti bai dies bia mes no pa aña fo a base di Concacaf no, anto e bin bek no, anto despues e bin den bo programa aki splika pueblo ke el a bai fo'i doshen mil dollar pa un miyon pa aña, anto ora ei bo ta bisa mi e koita ta un snoepreisje? No, esei ta un investering. Hendenan mester komprendé kiko ta nifiká lobby. N'e momento ku bo ta presidente pa ami Luti, si Luti ke biaha tur siman bai Concacaf, Luti ta biaha tur siman bai Concacaf, anto e ta gasta 50.000 dòler mes den un aña, anto pero el a sòru pa mi budget subi di 200.000 bai un miyon. Luti su reisje no ta un snoepreisje, e ta ta un invershon. Anto esei nos tin ku komprendé. Anto esei, bo sa ki ta pasa si bo no ta den mundu aki. Anto manera bo ta bisa, ami ku ta meimei dje i sa kon e ta kome di bebe, mi sa ku e ta nifiká a base di Si, si lòbimentu. mañan, Luti mester si bende. mañan Luti no tei mas, kon abo ta sinti bo? No, ami no ta wòri ken e ta. Ke men, e por ta Luti, ma wak, awor aki no ta pasobra ta e persona, mi no ta defendiendo e persona, mi ta defendiendo e posishon. Ke men, e posishon di presidente. Na momento ku bo tin un presidente di un federashon, su tarea mester ta pa eigenlijk sòru pa nos ta financieramente bon pará. Anto mi tin ku bisa einan atrobe nos ta e promé kos ku nos ta papia ta sali papia malu. Snoepreisje, pero nos no ta bisa, ey Luti, wou, bon sua, ba sòru pa nos bai di doshi mil pa un miyon. Mi ta switch over, aso mi tin otro un pregunta interesante ora ta kore, esaki ta en konekshon ku selekshon I dieshete. Yes. Mi a komprondé ku selekshon I dieshete a kuminsá prepará pa bai sierto kompromisonan ku Sí, tin. februari. Trainernan a wòrdu yamá. Yes. Hopi, mi ke bisa reklamo òf hopi puntonan ku ta bin dilanti ta bisa ku ta pone selekshon train riba, segun mi ta era djamars ku djaweps tin training di selekshon? No, djamars ku djadumingu. Djamars ku djadumingu. Anto e e disgustonan ku ta bin dilanti Nan ta bisa si ta pone seleccion train ora cu e otro teamnan tin cu train pero no ta pone seleccion train ora cu Uruguay tin cu train. Anto cu e filosofia tras di e cos ta, mi ta describie bon, Si, si, si. e filosofia tras di tur e cos ta cu e hungadornan di Uruguay por bay train riba djamas cu seleccion, nan ta train cu nan ekipo djaluna, nan ta train cu nan ekipo djarason. Anto e otro hungadornan, nan ekiponan ta train, nan no por train cu nan ekiponan, nan tin cu bay train cu seleccion di U dieshete. Anto si nan no bay train cu seleccion di U dieshete, escoge pa bay train cu nan ekiponan, esey e ventaha cerca Uruguay ta cu e hungador di ta keda afo, anto mas hungador di Uruguay ta cay a bin na remarke pa ta den seleccion. Anto, anto ki, Bo ponencia, bo pregunta. No, no, no. Mi, mi pregunta prome cu bo sigui ta. Dicon no riba un dia cu Uruguay ta Ki, train? ki, ki Onderzoek bo mes a bai hasi prome ku bo bin proba. Pasobra ami ta pensa si bo ta un periodista, mi un hende bin tresa algu di un banda di medalia otro, mi ta bisa, ey, bo no por hasié den aire. Sorry tur respet, pasobra si bo lo hasi bo, si bo lo hasi bo huiswerk prome ku bo bin den aire, por ta bo no lo hasi mi pregunta aki mes. Pasobra bo ta hasi bo mes ridíkulo. No, den kaso aki mi ta hasiendo un pregunta di un Awo bon. situashon ku ta Laga nos, sosodé. laga nos, pasobra e tempu ta bai, laga mi splika ora e hende ora bo ta haña e kos, bo ta haña den aire ora Hendenan ei. tambe ta skucha, Ibi ta skucha, No. tur hende ta skucha. Na pra di promé, nos tin ku bai esaki. Foi dos aña kaba òf mas, selekshonnan ta train solamente na stadion di Rincon. Pasobra tur e tur team, tur, laga mi bisa, tur vèlt ya kaba den siman tin su dianan Pone ku nan ta train. Kimen, no tin disponibilivèlt, nos disponibilidat di vèlt den siman. Ya kaba, bo tin ku wak asina aki. Semper selekshon tin ku train na stadion, anto ori riba ki dia ku ki dia tin wega den stadion di Rincon. Esei mi ta puntrando Renny. Renny sa esaki foi Riba kabes. djarason, djabièrnè ku djadumingu. Aha. Ori ki te dianan ku por hasi disponibilidat di wega? Ki te dianan ku por hasi Awor aki oportunidat ori nos pa no, train? awor aki no No, tin. no, no. Riba kiko te dianan ku por hasi oportunidat di Riba training. djasabra, djaluna, djamars i djaweps. Riba ki dia ora ei? Djasabra, djaluna, djamars i djaweps. Djasabra tin wega na hubenil. Ora ei no ta kai afó. Wara, wara, wara. Nos tin un yamada, yamada, pregunta. Bon tardi. Bon tardi. Mi kier hasi un pregunta, dikon tur kos na Boneiru mester tin un problema den dje? Esei so mi ke puntra, dikon tur kos ku tin na Boneiru mester tin problema? Bon bon. Caminda tin actividad semper tin hende ta reclama. Ta asina No, Anto mi, e tin hende wak. ta tum'é como problema, otro tin ta disgusto, otro ta di un manera. Ami, ami ta, ami ta gewoon Fred. Ami no ta mira e kos como problema, ami ta mira e kos ku den e kas aki sensashon ta bende. Mi ta komprondé, ma mi papia ku bo tambe personal, mi a komprondé for di un punto, oke mi ta por ta mi ta hasi wega òf mi ta bin duro riba bo, pero komo amigu mi a bisa Renny mi ta komprondé for di un punto di bista di un periodista, Kon e ta hiba su programa asina ei tambe pasobra esei ta bende mas. Ke men awe e programa aki e ta bende mas ku si bo bin asina aki ku si bo bin riba facts based. Pero laga mi sigui ser esei. Ora bo mester bisa djaluna por train, djamars por train, djaweps por train, djasabra. Ya kaba nos a kita djasabra afó pasobra tin wega na hubenil. Ki dia por train ora ei? Djaluna, djamars, djaweps. Ok bon. Esnan. Djaluna Uruguay ta train. No no no. Ami bisa asina aki. No, mi ta nos papiando di kiko e disponibilidat di vèlt ta ku bo por train. Riba dje. Ami ta bisa bo esaki, anto esaki ta hechos, hechos. Anto tur esnan ku a risibí e skema e promé, no no, no no, la la, tur esnan ku a risibí e skema promé komo trahadó di skema, komo miembro di Komishon Futbòl Hubenil, nos ta risibí e skema tentativ ku mester a sali kaba di senior. Bo sa riba ki dia nan ta bai tin wega den senior? Abon sa. No, mi sa ta yena di reunion. Pero hechos ta, no, promé ke esaki, hechos ta kaba riba djaluna. Anto ora si djaluna FFB ta bai pone wega, kua ta e dos dianan ku ta sobra, Renny? Djaweps. Ku djamars. Danki, Renny. Anto esei ta, esei ta hechos. Anto Men ora tin un hende ta. koordinashon bon entre e, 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 teniendo kuenta ku e timnan ku ta train riba djamars. No, pero ami, e, mi, mi Nos por tin hasi. yamada, yamada Hasi. bo ta den aire. Renny, Marta, un bon tardi. Marta, Homber gampion, bo ta papia klaritamente. T'esei mi gusta. Un hende ku ta papia habrí. Bo no ta papia skondí, bo no ta tuma parti pa ningun hende. Esei ta bon. Pa motibu, Marta, bo sa tin kosnan ku ta tristu ku ta pasa. Bo por puntra Randy mes. Mi ta bin hasi algun pregunta. Bo sa Marta riba kaya ta ta papia ku FFB ku a 40.000 dòler despresé. Despues mi ta bole tende ku tantu sèn wòrdu kimá, papelnan di importansia wòrdu kimá aki na Boneiru. Despues mi ta tende ku Luti Valentin haña kaha bashí bashí, niun depchi e haña den kaha. Si mi ta gaña, mi ke pa un hende yama bisa. Ta E tur e pregunta ta kosnan pa ki ta Ryan. tuma luga. E pregunta pa Ryan. Sí, sí. Awor mi ke puntra un Marta, ta bèrdat e kosnan ei? No, mi ta kere tin cierto berdad den tur Danki, Ibi. den e cosnan aki, pero Ibi mi ta kere mas tantu ami ta un guy hopi positivo, por ta awe mi ta un tiki skerp esey tambe tin deber tambe cu Randy bisa e reunion djayer tambe laga mi eigenlijk un smaak marga pasobra ora mi ta Sí, mira mi tin no bia tin par minuto, esey tambe ke razon. Sí, pasobra ora bo ta mira con ekiponan mes ta atende cu otro, no tin hermanidad, anto nos tur no ta bezig ta eigenlijk enfoca riba e deporte en general cu ta futbol. Kada un persona ta wak pa su mes. E lokualnan ku mi a trese serka Renny awe no ta mi opinion. Ta p'esei mi a mustra bo Renny ku echos laga bo mes sinta ku mi wak-e. Ke men, echos ta e e e e e coachnan. Pasobra no ta ami ta team manager. Atrobe mi a splika e trabou di team manager ta pa fasilitá e coachnan ku e hungadornan ku ta biaha. Ami no ta disidí ki dia coachnan ta train. Abo ta kere ku ta FFB ta disidí pa Rudolf ki dia Rudolf ta train? No, ta Rudolf ta plania su training. Awor, dikon e ta otro ku otro coachnan? Dikon diripiente pasobra ami ta team manager e mester bira ku ami ta disidí? Nan ta skohe, pero ami ta bisa nan si. Pasobra nan mira ku e coach ku ta bai ta di Uruguay. I Real. I Real, anto nan ta e coach ta tene kuenta ku nan ekiponan, No, pero anto nan otro ekiponan. ora ei No, nan mi mester ta wak, bisa no, no, mi ta kon manera ta ta bisa mi ta bini. bisa, anto ora ei nan no sa ku e regla ta ku teamnan ta train den stadion di Rincon, anto ki dia e disponibilidat ta. Aba ora schema sa, bo sa ki ta pasa? Mara schema por sali pa caba. So ora e schema bay pa sali, hendenan ta bay mira cu tin weganan di sketch riba djaluna. Ora hendenan ta mira cu ta tin e weganan di sketch riba djaluna, anto ora bo ta bisa, ah, ok, anto nos a kere cu Ryan ta ta haci coki paso e ta ki. No. Ami ta, ami ta haña e schema un Pero tiki e mas i trempan. dieshetenan ta e motibu dje wega nan no pongo of paso. No, pero stadion ta ocupa no. Na unda mi ta Stadion bay ta train? ocupa. Otro tereno nan no. Ta p'esei tin otro E, tereno e pa bo Randy, train ori no. bo falta hopi informacion. No, no. Cua otro tereno mi por bay si tur e tereno cua a bisa mi si tin team cu ta dispuesto pa entrega nan dia di Ora training cu cu ta dos ora pa cu bo tin siman. wega ta tuma luga riba djaluna tin dos ekipo ta hunga bala den stadion e ori. Ke men di e horario di ku nan mester traina un Renny, tereno nan. Renny, Renny. E horario ku nan tin ku traina e ora ne tereno nan e ta liber. Renny, u diesshete ta train di seis or pa mitar di ocho. Comprende mi un kos. Sa ki bo mester sa. Anto ya bo ta educa bo mes. Seis or pa mitar di ocho seka tur team ku eigenlijk tin veld, hubenil ta train. Ke men e horario ei hasta si senior ta hunga na e veld ku nan tin ta bai tin entrenamentu. E diferensha ta ora e ta na stadion mi no por pone mi training di seis or pa mitar di ocho pasobra fo'i shete or kuarto pa shete tin bia hasta mitar di shete teamnan ta kuminsá yega kaba pa kuminsá prepará pa e wega di ocho or. Esakinan ta hechos, esakinan no ta mi propio opinion, esaki ta e situashon manera ke ta. Mi ta spera ku ora mi ta klará bo asina ku bo ta Anto no komprendé. mester un stadion den playa mas e ora. Bijvoorbeeld, pero e hecho ta e problema ki ta surgi hopi bia dor di e tekort na tereno, anto ku Teina, FFB, anto teina. kòrda bon, si, teina. Anto. No ta Ryan, FFB huntu ku Indebon a indiká ku tereno di Stadion de Rincon mag wòrdu usá solamente pa weganan di futbòl i pa entrenamentu di selekshon. Ta p'esei bo no ta haña niun wega di veterano ei den weganan di futbòl di FFB so organisá, ku ta hubenil, ku ta senior, so bo ta haña den anto ku entrenamentunan di selekshon. P'esei no ta Ryan a tuma e desishon ei. Nos ta yegando na e último minuut pero mi por laga bai, bo sorry, bo laga bai. Awor ki tin un motibu ku mester bin un stadion mas na playa, ora nos tende tur e lokualnan ku bo ta trese dilanti kinan. Pa entrenamentu Pa entrenamentu i weganan di kampeonato tambe i weganan internashonal tambe. Reunion ayera, kòrtiku, ma bira ta tin basta bochincha ku baimenti bin, ta tin un señora lanta diskutí ku Luti sali bai feden. Cosa mi tin, mi tin mi camaranan ta cana rond di rayo. Renny, ora ey mi sa, pasobra ora ey locual cu bo a describi ta un reunion normal. Di FFB cu mi conoce. Tur reunion di FFB tin rabiamento, si bo lo a papia den su prome, tambe ta tin lantamento, tambe ta tin discutimento, tambe ta tin tur eseynan ke men. Pero en todo caso nos a comprende cu campeonato cuminsa dia 22 di november. Bo sa, esey ta e cos. Na final, ke men, ora, anto esaki ta. Ta tin timnan asta a bandoná reunion kaba lanta bai rabiá, ta tin timnan a bandoná, ta tin timnan kuminsá kana bai pafó kaba por ta nos ta ta tres tim o ta kuater tim so ainda sintá. Uruguay un bandoná? Ah no, ke men Uruguay un bandoná, Uruguay un sali ainda. Uruguay no a sali ainda, su representante no a sali bai? No, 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 el a lanta kana bai si pero el a keda pará ei den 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 cosa te na final. Ke men el a lanta fo'i su stul kana bai pasobra el a mira mayoria hende ta saliendo pero na e momento ei Un otro persona a puntra mi a comprende cu campeonato ta cuminsa dia 22. Presidente a contesta, si campeonato ta cuminsa dia 22. Pero nos no a mira schema, pero e ta ta caba na final di reunion cu eigenlijk ya caba tur hende ke bay cas. Het con bay ke decisionnan riba e otro cosnan cu ta tin. Mi tin cu bisa apesar di di diferencia di opinion, mi ta kere nos por a yega na acuerdo cu por a aproba e huishoudelijk reglement y cu e reglement competitiewedstrijden. Pero atrobe Ora bo tin un tópiko pa aprobá reglement kompetitiewedstrijden i bo ta tópiko pa huishoudelijk reglement, bo sa ku e ta bai ta un reunion pisá. Pasobra bo sa ku akinan bo ta bai eigenlijk drenta den diferente pensamentu di Oké, e ekiponan. komishonnan ku ta tin tambe dor ku nan ku a wòrdu papiá dor di e. Nan tin ku sigui ilegal te februari, pasobra segun nan ta bolbe Wara, bisa wara, wara. atrobe. Luti di nan no ta ilegal. Abo ta haña ku nan ta ilegal? Ami ta haña ku nan no vota riba dje. Nan no vota riba dje, ke mea nan no ta aprobá, ke mea ori nan ta ilegal. Ya, mi por bisa ilegal si of no, Renny, pero. No, te aki nan nos ta keda, Renny. Te aki nan nos ta keda, shownan, te djaluna ku Dios ke. Di Santi Renewal Spa and Bodyguard situá na kaya Amsterdam 29 ta abrí for di ocho or di mainta te ku ocho or di anochi. Pa asina si bo ke haña manera awor ki Ryan tin hopi stress e por bai na Santi Renewal Spa and Bodyguard. Bai tuma un masashi di kurpa trankil, relahante asina serka Santi. Tambe nan tin e parti di spa, fasial, manicure i pedicure. Ke mi a yama Santi na 784 Raya Mele awoki mes. Raya ku e telefòn ki kaba. E ta yamando 784 1044 Ryan. Yama awoki mes, traha bo sita, bai tuma un masashi. Si bo ke bo ta bai ku e señora tambe, ya e tambe ta un tiki masashi, ba stress di reunion. Serka Santi Renewal Spa and Body Care aya na Kaya Amsterdam. Punta Blanco Chicken Farm tin galiña crioyo crioyo, tres galiña pa dies dollar. Yama Win awoki mes, shete shete shete, sinkuenta diesdos, drenta bo auto, sali na kareda bai Punta Blanco number nobenta, bai buska bo tres galiñanan. Nan ta abri for di djaluna te ku djadumingu dies or di mainta pa diesdos or di merdia, dos or di atardi pa mitar di kuater. Punta Blanco Chicken Fran tin galiña. Ora bo ta bai pariba bo ta tende ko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  dek. Papai ta yora manera galiña ya banda bo ta tende kokoyoko. Kumpra nan tambe te gai nan esei nan ta ora bo benta nan den weya nan tambe ta bira galiña galiña. Anto nos ta bai Omiras e e awe Omiras tin e tende bon karko stoba. Ey Boris a pidi karko awe. Bo, nan tin galiña den fòrnu. Esei ta dame lo ta dal bon, bo sa no Boris? Baka stobá, filet di mulato, e e rayo, bo tin gana di dal un piská ei, mochi pikuditu, sopi di baka shonnan na Omira, bai awor aki mes bai buska kumida so nan tin pa tur hende, bai lié si pasobra hendenan ora nan ba na rei kumida ta kaba masha lié mes, bo ta haña nan sea ku aros blanku, aros moro, bo ta haña nan ku batata hasá, halá sea su so òf ku spinèshi den dje, bèrdura herebé òf salada bèrdè, aya na Omira bo ta haña nan. Kome na Omira sho nan ke remi ora bo lanta e siguiente dia wak bo den spil. Bo kara ta bira un dia mas yòn. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader Bobcat truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na shete diesshete 77 shete shete i tambe na selular 785 77 shete shete. Mac Enterprises situá na Kaya Monsieur Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino. Pero kuidou, pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon pork chop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701 33 22. Gerald Silveri ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi kòf na beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karko, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Natali bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Natali bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Bo por yama Esther Piet na 795 02 03 òf 777 36 36. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Na Bonaire Superstore, wak pa bo tei dia 22 di november paso ta Black Friday. Sinku or di meinta te ku ocho or di anochi. Anto parti meinta tin diferente itemnan den special. Airco marka LG, celular, paña, sapatu, aparato tin tantu, eléktriko, elektróniko. Awor bo tende bo sa te ko e rei di Black Friday ta Bonaire Superstore. 22 di novèmber, Black Friday! Na Bonaire Superstore. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Bo banco amigu e. Ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. FCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti poner nos desaroyo. FCB, FCB. Nos ta mas cu un banco. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña. Nunca, nunca, otro poquita. No lubida cu loke bo siña. Nunca, nunca, otro poquita. Ami ta siña, abo ta siña. Y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djabierne ocho di november. Awe nos ta cera e prome siman di luna diesun. Nos compañera ta aki be, Emily, Emilaila. Emilaila. Emilaila Coffee. Mi tin cu bisa cu mi a mira un programa di bo papa hopi bunita. Ah, Ta si. aki ta graba? No, sí, sí, e ta grabá den studio aki nanan, pero mi tata tin hopi tempu ta traha riba e buki ei. Mi ta kere pa mi tata ta hopi importante ku. Bos dia bin Boneiru mi si trese den programa ku Sí, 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 e tin ègt gana pa papia di kon nan ke ta krea. Sí, e ta hopi bunita. Mi a kuminsá mira henter e e historia di e famia Koffie ku ta un ta kòfei, un ta kòfi. Entus ya kada e ta hopi hopi leuk. I eigenlijk tur ta famia hopi bunita. Anto loke mi a gosa di ta bosan dos ta kulpabel, òf e bisa kulpabel. Ta pa trece koffie bek Boneiru. Sí, asina ta bisa, pasobra mi ta kere nan no por a magina nan mes ku nos a disidí di bin Boneiru pa keda definitivamente. Pasobra nan mucha nos tabata bin tur vakansi, mi tata ta bin tur weekend. Anto, ya, despues ora ami a kaba di studia mi ta manera mi a trato kaminda na Kòrsou den turismo, kaminda tur hotel mi a pasa un tiki, anto mi di oke, mi no ta mira manera n'e momento ei un challenge pa nan mi bin Boneiru wak kon e ta. Anto ora mi bini mi a cuminsa traha kinan na TCB. Anto asina e cosa take off como a keda mes mes. Anto bo ruman? Mi ruman, mi ruman si a siña a studia ley. Anto mi ta kere despues di hopi tempo como a papia en tu het bini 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 el a bini. Anto e tambe a cuminsa traha kinan na OM ora ki e ta traha riba su mes. Ah e tin su mes praktijk? Si. Como abogado? No no como abogado como hurista. Como hurista? Sí. Ok, leuk. E no na OM es mas? No, e tampoco no na OM. Ah, hopi leuk. Eigenlijk mi a puntra bo pregunta, mi a puntra immigrantenan, ta kia pone hopi Boneiru? Kiko Boneiru? Mi ta kere lazo familiar di semper. Ami tabata semper mi a considera Boneiru como mi cas, anto Kòrsou di dos. Mi ta kòrda hasta na skol semper mi ta papia di Boneiru. E muchanan ta hasta tenta mi, tin ora hasta accent tin ora nan ta tenta mi riba dje, pero. Bo ta tin accent boneriano? Mi ta tene. Si. Un momento. Awor ke ainda tambe mi tene un tiki leu, pero. No, no asina No asina, no, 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 no asina remarkabel. Mi ta kere despues ku bo siña ortografia, anto ku bo ta skibi hopi ke kone, e ta bai laga bo. Ok, dus e ta bo ta pèrdè. Si. I bo no tabata, laga nos bisa, praktik'é tur dia ku tur hende na nos di papia? No, pasobra na Kòrsou ni boneriano. I aki tambe e ta saliendo. E ta saliendo, si. Rincon no. Bo ta haña masha poko hende eigenlijk den playa. Si. Ku ta papia asina. Si, na Rincon si e ta, hende ta fuerte, pero den playa masha tiki. En berdad e ta sali. Mi sa ta di kiko. Ku ta di, di, bueno bo ta bisa ortografia of siña. Si por ta ortografia ora bo drenta den arena profesional tambe e e might bira menos. Si. Pasobra bo ta bo ta bo ta bira forsa na skibi i papia na un manera. Si, ma como? Si, pero pakiko no boneriano? Pasobra bo ta Pasobra e rubiano por ehempel sin ta perde. No, pasobra e rubiano ta papia un papiamentu fonologico, pero e Fonologico no, etimologico. Si, etimológiko, anto e boneriano tambe ta papia fonologiko, pero e ta laga algun palabranan atras. Sí. Entonces e no ta papia el e papiamentu manera mester ta. No a komprende bo. Sí. Manera mi ta bai laman, mi a bai laman. Sí. E ta laga parti di Sí, kosnan sí. afó. No, sí, e ta interesante pa hende bai hasi estudio di dikon e ta kambi'é. E ta interesante, tin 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 sufisiente kos pa studia den nos. Pero by the way, por ehempel e kos di biniendo bèk riba nos ta bisa di bo bo tata tin bastante tema. Ku nos ta kuru kuru na e mundu den e islanan aki ku por studia. Sí, sí. Si bo ku es pidi eso, famia. Sí, famia. E mi tata ta bisa semper, e úniko hendenan ku por konta bo historia ta bo mes. Ke na momento ku bo a dok, si bo no a dokument'é nunka, bo no tin. Ahorita otro ta kont'é pa bo, anto Na nan nan por, manera. anto e ta bisa asina ke anto nan por tros'el den manera kada ken ke. Sí. Anto asina bo ta, asina bo ta presentá. Facts nan ku eigenlijk no ta Bo ta facts. como si bo ta eigenlijk bo ta bo ta distorsioná historia ori. Sí. So historia ta wòrdu presentá bo for di un otro bril ku ku no ta e realidat. Juist, ja. Ok, bon. E siman aki mi ta tin bèrdat mi ta dos dia nos ta tin turno liber no? Dja djaluna ta tin si pasobra dos dia nan no bin. No djaluna no djarason ta tin credits. Djaluna tabata e grupo di biblioteka ku mester a bini. Anto djamars mester a bini plenchi di trabou pero mi chòmber a bira malu, bèrdat? Anto m'a dediká bèrdat na diferente tema, entre otro e dam, awa, i ayera nos haña un bon programa di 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 Maurice, no riba dam so, pero riba henter e sektor primario. M'a mira asta Clark a reakshoná bisa ku ta bon pa hende nan skucha pakiko a kita kita e dam, anto m'a manda bis'é bèk hinka sèn den sektor primario, hinka sèn den produkshon di kuminda. Pasobra produkshon di kuminda ta masha esensial pa nos. Claro, mi ta kere ku sin esei bo no por papia di un komunidat ku ta soberano. No. Si si bo falta net esei, esei ta esensia di tur kos. Di tur bida. Si, di tur kos. Prome ku bo ta hasi ta kome bo ke kome. Si, anto. Sobrao de wak. Ami ta kòrda ser un Madonna, I'm a material girl. Si, juist. Precies, precisamente asina. Anto si bo falta esei anto ya, bo eksistensia di di bo komunidat ta dependiente di tur kos. Si. Anto. Pasobra hopi hende ta kere ku soberania ta politik, no? E e e ta e final. Si, e ta e ta paso te final. Te final. Pero pa bo yega einan bo mester tin hopi kos en place, anto un di nan ta e kuminda, awa, Awa, uno si. por ta haya bo energia. Korekto. Uno por ta haña sèn tambe, Pa komo bo ta generá sobreviví. sèn, si. Eigenlijk base ta sobrevivencia. Riba bo mes. Riba bo mes, Si, si. no Bo komo ta ko- si, Juist. komo ta si krea. Korekto. Anto ta tin tambe a trata Selibon, ku mi ta hopi preokupá, ègt ègt hopi preokupá, mi dor ku mi ta den e parti di sindikato mi tin insights informations tambe, e manera ku segun ami e gobièrnu i otro stakeholders ta trata henter e problemátiko di landfill no ta bon. Pasobra segun mi simplemente si mi lesa e rapòrt minusiosamente, si mi lesa e reakshon ku gobièrnu a manda bisa e Rijksvertegenwoordigers, e Rijksvertegenwoordiger, i nan a manda e dokumento ei Eilandsraad tambe outomátis e ta bira públiko, bo ta mira kla ku e Rijksvertegenwoordiger ta menasá hopi serio di intervení den Boneiru. Dus ku di take over. Loke ta hasi ta, nan ta yam'é un trapi di intervenshon. Bo ta eskal'é. Bo ta hasié den un tiru pasobra e ta hustu pa bo yega. Bo ta duna oportunidat na e gobièrnu p'e mes purba komo ta bisa hoy, rekuperá e loke ta robes. Anto si esei no por, nan ta drenta. Dus ta drenta den esei nan ta intervení. Ta lógiko tambe pasobra nos ta parti di e struktura estatal kaminda Hulanda. Den Haag, pasobra hopi bia tambe nos hendenan ta komprendé esei, nos ta den un struktura ku nan ta yam'é un estado unitario desentralisá. E poder ta na Den Haag, tur poder. Anto e ta e ta deleg'é na e provinsianan, e ta deleg'é na munisipio, e ta deleg'é na waterschap i den nos kaso el a deleg'é na entidat públiko. E esensia di entidat públiko ta ku tin espasio pa nos mes goberná. Nos tin mas tur e aita, pero e nos ta voer uit medebewind. Juist. Nos ta voer uit e maneho ku nan ta stipulá. Nan stipulá. Dus ta lógiko tambe ku si bo no hasié, anto mas sinti duidelijk den e kartanan ei, mi mira esun di RV, ku nan ta indiká ku nan a konstatá òf konkluí, mirando e historial di Selibon, òf e historial, no di Selibon, mi tin ku bisa historial di landfill, Nan ta konkluí ku tabata tin negligensia pisá, hulandes, grove verwaarlozing di tarea. No a kumpli. Na Selibon? No, no, landfill met name. Oké. Anto e den ta mas tantu, por ehèmpel, e pèrmitnan. Pasobra na bo pèrmitnan ta mará kondishonnan. Si bo duna mi pèrmit pa mi operá un un fòrnu di kima shushi, e tin eksigensia ta dje. Juist, Pasobra klaro. si no bo ta kima shushi manera bo ke, e ta bai. Klaro. Dus Dor ke permit nan no tei, dus ta a kima pa loko sin tene kuenta kiko ta tin ku sosode. I asina tin hopi mas permit ku no tin, permit di warda e zeta shushi, permit di dera shushi mes. Pero e kandela ku a sosode no tabata e seinan, tòg? Bo sa, e ban papia, nos a papia ku un hende hopi yega, e ta bisa e problema ku nan ta sta ku tradónan tabata te lat riba e riba e sitio. Anto e awaser a kai. I kaminda e kandela a kuminsá, di bòti koi plèstik, e ta bisa ta masha difísil pa bisa ku ta djabou el a bia riba. Bo sa tera ta moa? Sí, o kon, bo e wanta dje erg ei pasobra e awaseru ta mes no ta pag'é fásil, wak brandweer mi ku su slang mester ta pag'é. Sí, sí. Pero kon el a originá? Paso pa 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 un hende ascende un hende mester. Camera mester a mira hende subi ariba. Anto pa sende tambe mester a bin ku. Mester a bin ku e tanki di gasolina. Gasolin pa bo pege. Si, dus e den tin un tiki confusion ya nan lo mester investiga ta kiko precies a pasa. Mi mi no sa, mi no sa. E prome bia tambe nan a bisa ku tabata tin indicacion ku ta sende ta pero te awe no so haña ningun resultado. Te na UN no sa kiko a pasa. Nan a detene hende, nan a papia pero nan no sa ki a pasa. Pero ami ta kere y y y atrobe mi opinion ta cu Bonaire trouwens no mi sa bo ta tey dia Farid cu e mucha wey ta tey. No mi no tabata tey pero mi a scucha nan si. Si pero eigenlijk e conclusion ta cu e problema ta asina grandi y asina compleho pasobra e tin dos aspecto mientras cu patras ta brua na mi poder asina bo tin cu soluciona patras Padilanti e produccion y sushi ta keda bin. Ta si continua, corecto. Si, dus bo ta dos caminda bo tin cu pare, bo tin cu sania aya atras, pero dilanti tambe bo ya bo ta prepara con bo ta fanga pa pa bo sigui duna es. Si, esei mi ta kere esei ta e reto di mas grandi, pasobra bo mientras cu bo ta creando un solucion pa locual a pasa caba of bo tin caba, bo ta mester produci mas dilanti. Kimen con bo ta haci e switch. Kmen e ta un fiel, e ta e ta un liña fini como ta si e switch mientras cu bo ta implementando un maneho nobo pa e sushi. Corecto, ora bo ta mientras tanto bo ta manda ya. Anto e ora ei mi opinion of mi conclusion ta, si li bon sigur, no sa cu mi por proyecte riba henter Boneiru, pero pa e compania sigur en tin cen, en tin ekipo y en tin hende experiencia of experticio Sí, experticio. pa hacié. Dus Simpel. realmente ta un problema basta grandi. Correcto. Pasobra ahorita, na un momento dado, e presion riba e compania ta bira asina grandi, cu e compania tambe ta yega den un, den un, un, un catch 22. Dus Sí. sea gobierno ta pone cen bruto pa e atende, of e compania hasta por bati bancarota. Sí, claro. Sí. Oyente, bo ta na liña. Bon tardi nochi cu Julius Larenda. Julius, con ta? Turno liber we? Si, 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 sa buta. Ah, ya mi di laga mi puntra, no sa ntende nada mas e cu awacero a cuminsa cay Playa Frans, boto kibra, slip way, pisca bon, deputado papia un cos, presidente bay. Ta ma nada, no ntende nada. Gewoon con a bay caba na arroz y coco si nen. Cual si? De cual di nan? Di nan? Di cua? Pisca bon. Ah, pis- Slip way. Deputado biña den punta cuen di sten. Tu co, tu co kera ketu ketu. M'a comprende. Sa cu presidente tey ma presidente core bay. Deputado me bira presidente pisca bon. A papia di suma, no ntende nada mas. Bo no tin un idea. Mi tin, mi tin idea. Mi ta, mi ta duna bo. Mi ta duna. Dame yo bo, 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 bo a toca e tema. Mi ta bin con e ta. Ok. Mi por tende bo na, na, na. Si, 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 claro, no, si, si, si. Kiko ta ku tin kon mi lo yama puntra hoy. Masha bo. Bo, bo Piscabon, loke mi sa dje ta lo siguiente. Piscabon tin un contracto di cuido cu gobierno. di cual den den cuminsamentu nan tabata haña of ta riba presupuesto shen cincuenta mil dollar, punto. Nan esey bisa bintidos, bintitres, si, bintidos y bintitres. Na bintitres nan a pidi pa pa esun di binticuater hisa aumenta nan subsidio te na casi bisa nan a pone afgerond cuatershen mil, so treshen noventa y cuater mil nan a pidi, si, no, doshen noventa y cuater, treshen mil, bisa dobel. Nan a haña un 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 desishon kaminda ta bisa ku nan a lesa nan petishon etsetera etsetera pero gobièrnu ta duna nan shen sikuenta mil dòler. Oke, nan ta tin kompromisonan kaba hasi finansiero dus esei aparentemente nan haña nan den problema. Nan ta na mesa ku diputado ta den diskushon mi no ta bai den e diskushon personal aparentemente gobièrnu ta ke mas klaridat di e sifranan. Un di e klaridatnan tabata ta ku un momento dado e montante di shen sinkuenta mil tabata verhoud su mes ku gastonan personal na un manera desbalansá. Shen sinkuenta mil, anto aparentemente e gastonan di personal, di kantor etcetera ta yega shen dies mil, un kos asina. Dus e sobrá, segun e diputado òf gobièrnu, no ta klòp. Nan di nan banda bisa si, pero e manera pa mir'é ta robes, pasobra e tabata shen dies ten opzichte di tres shen mil. Entonces e verhouding ta otro. Ja, Oké. claro. E solushon òf e palabrashon ku ta tin ora ei, pasobra mi mes tabata na mesa, tabata ta atende e 150 mil ei bosan huz'é mas tantu ku bosan por pa e partinan operashonal di e di e kooperativa, paga kantor, paga hür, paga awa, paga kiko, etsetera, etsetera, etsetera. Natural bosan tin ku usa pa proyekto tambe. Anto pa loke ta trata proyektonan di piskadó piskabon bo tin ku Entregá proyektonan, gobièrnu ta wak kon gobièrnu ta finansiá di bo di gobièrnu mes òf otro fondonan ku ta bin. Mi ta duna un proyekto tira fèts den awa. Fèts ta e buinan ku mi ku bo ta tira pa piská bin rondó. Nan ta tin mas, nan ta tin visafslagplaats. Den e e diskushon ei tabata tin tambe un momento dado ken ta ken ta responsabel pa slipway. Pirnan di piskadó etc. Konklushon tabata ta hopi loud and clear, e infrastruktura no por ta di piska bon. E mester ta di gobièrnu. Gobièrnu mester traha e infrastruktura pa loke nos a kuminsá papia den kuminsamentu, pa produkshon di kuminda den e kas aki e sektor di peskeria, e infrastruktura ta di gobièrnu. Pir, slipway. I asta si mester yega asina leu koperashon di di wegsafslag etcetera etcetera. Pero esei mi ta bai den detaye e ekspertonan ta mihó den dje ku mi. Ta bai pa mi infrastruktura. Anto e otro nan mester bira proyekto. Segun Piskabon nan a entregá e ora ei un presupuesto pa 2025, so 24 ta kla. Lo pasa kaba. Adaptá na e eksigensianan ku aparentemente ku gobièrnu a bisa bo nobo. Einan nan a bolbe haña 150 mil dòler. Dus nan haña mas sèn. Esun di e fètsnan ku gobièrnu a bisa e ta 50 mil dòler, nan lo haña e sèn pa nan kaba di paga e debenan ku nan a traha. Pasobra nan a traha e fètsnan. Aparentemente tin diskushon ta ken tin ku firma, ken tin ku laga e firma. E sèn no a yega serka Piskabon. Piskabon e ora ei a disidí manda un karta pa Eilandsraad. Bisa Eilandsraad ku nan ta pega i ku nan no ta di akuerdo, laat mi pone asina, nan no ta di akuerdo ku e manera ku gobièrnu a trata nan. Den e lei ta para si bo no ta di akuerdo bo por hiba bo obheshon na Eilandsraad. Un ta esei nan a hasi, nan a skibi un karta. Ma mira si ku parlamentario Coffie segun mi a bisa ku e ta interpret'é komo un obheshon, anto Pero el a paga un serie di pregunta. Kiko e preguntanan ta? Mi no sa kiko e kontestanan ta, pasobra mi no a sigui e reunion. E nan Julius ta bisa ku e diputado lo a reakshoná. Mi mi no a tende presis ki diputado a reakshoná. Mi punto di bista riba esaki ta esaki, atrobe e tin di haber ku e programa di LVV ayera tambe. Ami ta bolbe ripití. A bandoná e industria primario di Boneiru pa ekis motibu. Maurice a bis'é hopi bon yera. Maurice a bis'é na Kòrsou el a sosodé mas trempan, ora ku Shell a yega. Sí. Anto el a bisa na Boneiru el a sosodé mas lat. Mas despues. Pero e echo ta ku nos tur a realisá ku nos a hasi un fout einan, a pone asina, di bandoné. Klaro. Ora mi ta bibi si hende wardá. Dus mester bai invertí bèk den e sektor. Anto no invertí koi loko. No invertí pa tene hende kontentu. Mester traha un maneho bon, determiná i pone sèn invershonnan fuerte pa lanta e kompani e sektornan E sektor di bèk di manera nobo. ei bèk i naturalmente pa nos hendenan tambe, esei tambe Maurice a bisa, tuma inisiativa i bai bèk den e produkshon ei pasobra Un rapòrt a sali bisa un di e sektornan ku tin mas kaminda di gana sèn ta sektor di produsí kuminda na Boneiru. Nan a mira verdienmodel. Mi ta laga e ten nan. Oyente bo ta liña. Alo bai. Su karchi kaba. No, si ta na, su karchi lo kaba. E ta yama bèk. No, dus esei mi sa di asuntu di piskabon. Pero mi ta pone piskabon atrobe den e konteksto mas grandi di produkshon di kuminda, nos sektor primario. Ta produci cuminda. Mester bay hinca mas sèn. Mester atende mas serio. Sí, claro, mi ta kere. Manera mi bisa nan si bo no haci esey, bo no tin Bo tin futuro. existencia, existencia di bo comunidad no ta existi. No, corecto. Oyente bo ta liña. Bon tardi, feliz fin di siman. Pa bo tambe. Aha. Mi kier a puntra, mi kier bai riba e asunto di Caiman. Di cua? El a, el a, di e, E Caiman. e, e Caiman, si. El a muri, bo no a tende nada mas kico a haci cune, cu nan aderezo. Ami, mi ta tin un bon, e cuminsa un bon idea cu nan por a balsem'é. Balsem'é anto bo tin un, un lugar special. Tur hende cu pasa wak esun ke pasa saca potret, para benchi saca potret. Pero el a muri, co, co keda ketu, bo, bo no tende nada mas. Ja. Ta bon e dia ku nan por a balsemento bo tene Nos un lugar nos a special. tene mas kos i loke nos a tene tirament di falta riba otro. Sí. Ah, pero no, pero esei mi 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 ke mensa, mi ke pa nan balsemé. Balsemé anto bo tene un lugar special. Pero ta mester loke mi ke mester bo idea ta bon, pero tan ten ku e nan ta Ah. tira falta riba otro, nan tin tempu pa kòrda riba balsemá. Pero e ta ol stinki ora ora bo ta bai dere ora. Sí, e ta kuminsá putri. Ta te ora ta pleite ta putri. Oh. Ok, danki. No, en berdad e asunto di Caiman a lanta hopi discusion, ma despues el a caba na arroz y coco, pasobra otra despues a bisa ta ken su falta ke pisca e Caiman a muri, si of no? Sí, anto des, pero tabata falta net un comunicacion mas. Kico ta bay haci cune awo ke el a fayece? Ah, sí. Esey so tabata falta. Awo ke tur hende keda manera. Sí, na, de, riba Facebook nan pone hasta ke nan di ke den un cai morto, mi sa, mi sa ku ta wega si ta. Berdad? Sí, na tin nan saca su cantica riba dje. Dudu y Marchena, bo mira? No, mi entendí. Ma isha pret mes, ma bo ta hari bo mo, bo isha bonita, na spañó. Bo isha nos puse paseo un bia aki nan. Pero en todo caso, Caiman ke a bini, Caiman a bai, Caiman a bai. Sí. Interesante si tabata ta, esei si a keda serka mi, pero no ku mi ke hasi muchu buya riba dje, ku si ta bèrdat el a landa bia akinan, òf ta Caiman. Cu a hui fey cas di hende of pone door di hende den e lago. Esey si a keda un misterio. Esey a keda cologa den el area pasobra Sí. esey. Na Corsou tambe nan yega aña Caiman. Den dam. Sí, den dam. Den dam. Tambe ta un misterio. Pasobra Con Corsou tin masha tiki lagun ta Santa Marta. Sí, Santa Santa Marta Marta tin bende water. so. Pero unda e Caiman sali? Sí, Den sí. dam. Sí, sí. Anto den bario. Den bario, sí. No candiaba, den bario. Sí. Oyente, bo ta liña. Aló, bon tardi, señor Dorwin Williams. Con ta bay? Bon tardi na esun ku ta asistí bo den programa. Bon tardi. Skuchá mi pasobra mi ta haña hopi reakshon ku Boy Winklaar ta den entrevista òf den radio na un otro lugá òf ainda Feliciano mester ku un otro persona den programa di Glenn Kate Albertina. Mi ke ripití pasobra No, pero bo splika nan kaba. Bo splika esei kaba, no? Wak, wak esei ta bisa no. Wak, mi, mi nivel pa ta den programa di señor Don Will Wever a pasa kaba, shornan. Oyentenan ku ta skucha mi, e men, mi ta riba un otro nivel awor aki, meskos ku mi ta bai pone mi ta riba un otro nivel di programa, i mi ta gradisí señor Don Will Wever ku mi por a partisipá hopi aña den su programa. Ok. El a bai. Anto, no, no, mi ta bai. Anto, awor ke mi ta riba un otro nivel di tópiko di konversashon pasobra manera ta mi hopi hende mira mi ku e John James Finis paso nos a sali for di e sírkulo di kolonialismo. Nos ta riba tarimanan internashonal awor aki komo Habitantenan di Boneiru independiente no sa sali for di e sirkulo di politika kolonial ku di DDA, Hulanda, loke sea ku ta. Nos ta nos a bula frontera anto. Awor nos ta riba tarimanan internashonal, Nashon Uní, diferente E boso anda na órden Boneiru mas? internashonal. Boso anda na Anto Boneiru mas? ata si anto ta asina nos nos ta avansando riba e teritorio di Boneiru aki. Esunnan ku ke biba rei rònt e e sistemanan ku ya nos a kustumá kuné kaba, ya nan por keda asina, pero nos si Ya. a a avansá. Anto esei mi ke pa tur habitante di Boneiru komprendé anto stòp di molestiá Boy Winkler. Paso Ya. felisitá. Mi ta mi ta respetá esei pero si bo si bo si bo mi sa lo aprende bo ke kompartí ku kon avansá bo ta. Nan a bandoná Boneiru dor. Esei mi di ku interpreté? Ke men nan ta biba na Boneiru mas pasobra nan a bira personanan avansá si meneer Boy a bisa. Sí, el a bisa ta bira avansá e ta internashonal dus ora e bèrdat e programa aki ta na Boneiru ta ke ta bai. E ta ofresé hasta internashonal, si djaluna bai trouwens djaluna ku nos ta bai tin Greenpeace ku ta internashonal, mi no sa e relashon ku el a pone ku ta ta stòp e ta stòp di yama pasobra esaki no ta No ta na su nivel. No ta na su nivel por ta mi no sa mi no a komprendé muchu bon su e promé biaha ku el a bisa ku no ta bin mas mi a komprendé pero awor aki si mi a kaba e bruha kompleto aki nan. Oyente bo ta na liña oyente bo ta na liña. Oyente bo ta liña, ba bo radio bo papia. Ok. Nachi i bo Sí, dal bai. Compañero ku ta yuda nan, segun mi paso tina, mi no sabi, kisas ba sera konosí ku e pueblo kaba, pero ami no sabi, pero ya, bon tardi na dje tambe. Dal bai. Bon tardi. Ayera no atardi nochi mi a skucha Adrian i mi a hasié un pregunta. Anto bra, bo sa kiko ta pasa? E kontestá e pregunta? Ablief? E no a kontestá bo e pregunta? No, el a kontestá mi un pregunta masha tristu. Kiko ta? El a kontestá mi nochi ku yambo sierto hendenan a kritiká ku e ta bende e yambo na tres sinkuenta, anto bra e ta daña preis aki na Boneiru. Ta bèrdat si òf no? Sí, sí, esei el a bisa, sí. Ok, awor mi ke puntra bo nochi, paso abo mes a skucha e suidadano ei papia. Sí. Unda e suidadano ei ta? E ta aki na mas. Ablief? E no ta na Boneiru mas. Awor e otro na awor. E otro nan lo tei. Ku tabata bende e yambo na nuebe dòler nuebe sinkuenta. Unda nan ta? I tende ki ta pasa? Adriaan ta bisa el a stòp di sembra No, no, yambo. no, el a bisa el a stòp di subi riba merkado privá. E ta, e ta, e ta produsí kuminda awoki pa entregá pòrnada na banko di kuminda, voedselbank. Anto loke sobra pe no bai perdi e ta bende nan ku hende pero barato. Dus e no ta subi riba merkado bende produktonan di LVV. Pa e no mester stroba otronan ku ke traha riba nivel privá. Korekto. Pero unda nan ta? Nan ta ei. El a mustra ayera ku tin bo tin Daily Fresh, bo tin diferente, bo tin basta, no no balotá, tin basta hende ta produciendo berdura di blachi, enton el a bisa ora aki tin un grupo ta bay cuminsa na januari pa produci pali fruta. Así, awor ta comporta anochi cu aki na Boneiru ami tin gana di come un yambo. Pero mi no por hañ'é. Anto ora ku mi a bai serka e restaurantnan òf e kushinanan ta ku ta kushiná un yambo a la bonoriano, nan ta bisa mi ku nan tin ku bestèl e yambo den exterior ku ta ta na Kòrsou nochi. Ah, so si ta e nan sta e planta yambo. Si, si. Awor mi ke no pa esnan ku ta produsí e yambo aki na Boneiru, nan yama awor aki bisa pa e pueblo por bin kumpr'é serka nan i bisa tambe kuantu nan ta bend'é. Hopi bon. Ta bon. Ta korekto? Ta bon. Anyhow, mi ta sinti. E ta hopi kla bisa. El a splika si ayera dikon el a stòp. I si ku mi ta robes, mi ta pidi yama bisa ku mi ta robes. Ya. Masha danki. Da. I un kos tambe mi kier a pidi, laga Adrian sigui bende su yambo ku e pueblo boneriano, hasta e por eksport'é den eksterior tambe. Ya. Ta korekto? Ya. Bon, masha danki. E diskushon ei tabata lantá pasobra dor ku Adriaans riba LVV tabata ta haña su infrastruktura por nada. Esei hopi hende ta komprendé. Pero bon, e tin E tera por nada, e ta tin e awa ku ta yega ta por nada, trahadónan ku ta di dje mes. Anto en bèrdat el a kier a hasi, el a wak e preis na Kòrsou, tres florin òf tres sinkuenta, el a pone dòler teken su lado. E hende ku tabata produsí privá ta mester a kumpra e awa, mester paga su trahadó. Anto e hende ta bisa ku en su kòst, tampoko mi ta eksperto, Ta pone ke mester bende e yambo na ocho dòler pa kilo. Dus na fin di manera ku e kompetensia tabata hustu. No tabata hustu. Dus esei e reklamo básiko tabata ta ku LVV ta kompetí inhustu kontra nan. Pero local meneer ta bisa. Pero awor meneer tin razon, awor e mercado ta libre, produci awor. Sí, pero mi ta kere local la pone hopi énfasis riba dje ta e accesibilidad di berdura y fruta. Sí. Bo ta mira tur e cosnan pero no e punto pa bo cumprele no ta uno centralisa caminda bo por haña tur of ta facil pa bo haciele. Esei ta Por berdad. ehempel si bo ke cumpra local bo sa bo tin cu bay Chamars, bo tin cu bay Bonterra, Despues hala bai na fresh, daily fresh. Sí. Of si bo sa bo ta lora seka oni waki oni tin ke asina bo ta keda kana na LV tambe bo ta bai pero nan ta den algun supermercado pero no constant tampoco of ku bo bisa mi yega awe mi yega seis ora di atardi den super mi sa ku sigur maña blachi di Boneiru. Ke men Boneiru no tin un marshe sentral ku nan ta bai bai wordu. Sí, ku ta di berdura so Di o fruta berdura. so bo sa ku tin nan bo ta haña tur bo produce pa henter siman. Ma komprende. Pero e meneer tin rason tambe den yambo, anke mi no sa si nos ta produciendo yambo, mi sa ku alve ta tin periodo ku a produci yambo. Sí, ta produci Pero yambo. es a fact tambe ku djabièrnè e e yambo ku nos hopi manera ta bay kome seka Maiki ta di Kòrsou e ta bin. E no Awe ta. mes tin unu seka mi mi amiga Mincha. Sí. Si ta di tambe ta di Kòrsou? No, sí, sí mi sa. Mi sa di Mikey sigur. Ora bo bai saka Mikey, Mikey no ta yama dje di komo um, dikon tin um, yambo we? Sí, pasobra nos no haña e yambo na tempu for di Kòrsou. Ma komprendé bo. Dus eh, loke mi tin rason ta bestel for Kòrsou. Sí, ta bestel for Pero atrobe, nos ta kuminsá, bo ta mira kada bia ta bini mas eh, elemento ku ta pone nos yega na mas konfirmashon ku mester bin kasé. Mi debe splika tambe dikon bo ta loke bo a bisa ori. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi. Nochi, ayer mi tende Maurice Adriaans ta den programa. Sí. El a papia tocante di sistemanan moderno pa planta, pa haci tur e cos na e cas, pa tene pali frutanan, pa loranan come nan. Pero mi ta kere cu LVV ta un instancia di gobierno cu t'ey pa yuda e comunidad, yuda e pueblo, yuda esunnan cu tin tereno cu por planta riba dje y bin cu e tecnologianan ahi, introduci e cosnan y laga hendenan traha. Pero ami, locual cu mi Ma desey el a ripara. bisa, el a bisa No, ama, pero, LVV pero, poco. pero nan no ta, nan no ta yuda yun hende. Tur cos a keda na, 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 na LVV. No, Hende el a mester bai bisa, LVV. no, el a bisa LVV ta converti su mes loke el a yam'e un knowledge center, un centro di conocemento pa tur loke tin di haber cu produccion di cuminda den tur area, plantamento, cria bestia, etcetera, pa por duna asistencia na tecnologianan cu ta existi. Esey el a bisa. Dus si abo ke planta, bo por bai serka dje, tu bisa tene ki te e tecnologia moderno ku tin, kon mi por yega na nan, kon mi tin ku finansiá. Esei esei era ama komprendé ke el a bisa ayer. Masha masha bunita. Tecnologianan moderno. Gobierno, LVV ta un instancia gobierno e haña placa pa haci tur e cosnan. Awor ora cu mi bay wak cerca Maurice Adriaan pa mi bay planta, pa mi aplica e tecnologia moderno, Mi mester e fondo. Awor ta bin. Awor bo ta bon. Bo comprende? Mi mester e fondo. Sí. Ora cu gobierno mester buta subsidio pa yuda hendenan pa cu e tecnologia moderno cu nan por desaroya nan hofi lo papia di mi hofito cu tur e con ahi. Sí, sí, sí. Pero e e coi e coi no no ta con van toepassing paso tur co ke ven nan ke men e con ta bini nan paso e hendenan no tin e medio financiero Sí. pa nan por haci e parti di sistemanan moderno. Korekto. Oké. Pasobra ta tin un tempu, ta tin un un organisashon nan pasa traha yen di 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 greenhouse tur kamin manera mi loko, pero e koi no a bira nada. Ja. Bo komprende? Si. Anto mi ta kere, mi yega e bi, mi yega e papia ku deputado, eks deputado anto, mi yega e papia ku Maurice Adriaan dos pa tres bia, el a yega e bai mi kunuku, bai wak e tera, wak e sistema, e bin kome ta bon pa planta. Ora ku ne, ora ku yega asina leu, nan lo tuma kontakto pa wak kiko lo hasi. Be papia ku deputado, deputado tambe ta di akuerdo. Deputado bisa mi, bai papia ku Maurice. Ora mi bai papia ku Maurice, Maurice a bisa mi ku ta sinkuenta mil dòler nan tin den di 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 presupuesto pa manehá LVV pa henter un aña. Te mende nan por yuda, nan por yuda yun hende. Ni nan mes. Able? Ni nan mes. No, ni nan mes. Awo, kon nos por kuminsá? Kaminda ku deputado a bisa mi sí, i mi dame tende ke mende ora ku staatssecretaris ku nene nei bin, ku nan a duna tantu sen pa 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 LVV, pa agrikultura, pa kri bestia, ku ku e kos. Ta p'esei mi bisa, nos ta hinka miyones. Den un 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 um, abattoir, un slachthuis, kaminda kuantu kabrito no mat'é den, kuantu baka no tin na Boneiru, kuantu porko no tin na Boneiru ku no mat'é den. Nan kimendi ta karga awa igual a man, pasobra na poko dia e kohe bole para bira ku mester hasi un mantenshon na dje, òf ku mester renobá, òf ku mester drecha mashinnan, kaminda ku no a generá e plaka pa hasi e kosnan ei. Kaminda ku nan por invertí e sèn den otro kosnan ku ta mas produktivo pa e pueblo. Ja. Bo comprende? Mi ta bai, mi ta bai contesta bo, mi ta bai discuti cu Emelaila awo ki bo, pasobra bo a bin un punto hopi interesante, structura nos mester structura hunto. Mi ta cuminsa na patras. El a splica ayera e abattoir no ta pasobra ta un luho. E abattoir ta pasobra e ta cuadra den reglanan internacional cu Hulanda tin pa cu seguridad di cuminda pa hende. Bo no por laga hende mata bestia mas, esei ta lei hulandes. Atrobe konsekuensia ku na dos dies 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 nos a disidí di bai laso direkto. Nu hende no a splika nos tur e kosnan ki ta bin. Pero esei el a splika ayera, dor ku nos ta kai bou di lei hulandes ta nifiká ku no por mata bestia bou palu mas. Bo tin ku mat'é segun regla. El a bisa asta sin snijmachine spesial kon bo por. Ku e un kabritu, manera nos ta habraké, e lo usa e palabra, òf ami ta usa e palabra, ku bo por traha kabritu di tal forma ku bo ta saka máksimo ventaha for dje lomita e kabritu. Ku Na nos lugá di dou dou. Lugá di yega kòrta kòrta, oké, bon. Esei ta un. Dus e invershon ei ta un, laga nos yam'é un gastu ku bo tin ku hasi anke no ta gana sèn ainda. Sí, korekto. Oké. Bo ta di akuerdo ku mi? Si bo si no korta mi Sí, pa nos klaro, diskutí un poki. klaro. E di dos pida ta ku e ta bisa el a haña teknologia pero e no por hasi nada kuné pasobra e no tin sèn. Ei no sta. Gobièrnu, mas bese ami ku Emelaila kuminsá fe trempan bisando si e sektor primario di produsí kuminda ku ta plantamentu, krio di bestia i peskeria ta di importansia serio pa gobièrnu, gobièrnu no por ta pone sinkuenta mil dòler p'e. Esei ta bera. Si bo pone 50 mil dòler pasobra no ta bo prioridat, pasobra bo no ke invertí den dje. No, bo ta hasi anto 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 kiko e mas skucha bon bon di di Fermin kon un gobièrnu, no ta importá mi kua, ta kita kita e fe su kulpa, bai na LVV. Sí, klaro. E easy way out. Ta easy way out, no? Dus nos miembronan di Eilandstraat ku ta skucha, nuebenan ta, Yona, Benito, James, esei ta UPB. Demokrat ta Rolanda, Danny Christian ku Silberi. Aya banda tin Cyril Vrolijk, tin Daisy Coffie i tin Juni Wout. Si bosnan ta kere realmente ku produkshon di kuminda ta importante, bosnan ta Eilandstraat, bosnan mester ora di presupuesto, mester sòru pa tin sèn riba presupuesto. Bo por gana sèn solamente ku agrikultura òf krio di bestia na momento ku ta bo ta usa e full potensial di dje. Na momento ku bo ta hasié un Pa tiki lobby? sèn, si, un tiki invershon, un tiki invershon, bo no ta haña e ganashi bèk. Enton p'esei hopi hende ta preferá di keda sin hasié pasobra nan tin ku traha hopi, gana tiki i kompetí. Juist, ta p'esei Adriana bisa ya ta tanten ku e ta keda un hobby e no ta desaroyá. Juist. Anto ta bien seker. Tin mas kos. Esei ta ku Boneiru. Boneiru ta tin dje su sèn ke ta produsí ku nos ta paga belasting, ta serio ta pone un sèn supstansial. Pero nos tin Hulanda. Hulanda kaba bisa ke tin binti kuater miyon euro pa produkshon di voedsel. Nos tin Brussels, Europa. Nos tin señor Edison Reina, ku ta nos kesan ke le guste ku no le guste, te tei. Bo tin ku hasi uso di dje, bo bo ta bai bringa kuné pasobra e tei no ami no ta hasi nada, laga mi pueblo sufri duna pasobra ami no ta gusta ku ta Edison tei, pasobra ta e ta gana kuatrocientos i ochenta mil dòler òf ta euro pa aña. Awa, ta juist pasobra e ta gana kuatrocientos i ochenta mil, bo mester saka fe dje shen miyon tòg? Mi ta kere nos ta asina serka di e kambio estatal. Sí. Ku ainda e no ta asina bibu den hendenan ku nan por benefisiá di e fondonan aki. M'a komprendé bo. Nan no tin konosementu di dje? Konosementu ni e no ta dren dor ainda. Si mi si mi bisa tin dies miyon pa nos hasi den agrikultura, hopi bia hasta e agrikultornan e no ta klek pa manera laga nos us'é. Ya, m'a Semper nos komprendé. ta pensa, oke, kon nos ta kon nos ta purba na solushoná e problema promé akinan, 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 anto te na momento ku no por mas, eventualmente nos lo yega einan. Nos yega einan. Oyente, bo ta nia? Nochi, bon tardi. Bon tardi. Papiando ku sap. Sí. Tende ki, gobièrnu mes ta unu ku ta wanta tur nos agrikultura. Okay. E tin 11 aña ta wardando un traspaso di tereno ku ta di landbouw en veeteelt. Nan no por hasi nada, anto nan ta perjudiká ami. Pasobra mi ta e inversionista ku por traha greenhouse grandi aki riba, pero mi por demostrá ku ta riba mi nòmber. Awor tur makamba tin ku bin aya banda anto pa nan kit'é dun'é nan. Ya. Ba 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 mishi ku e herida kaminda e ta. Anto un otro kos. Masha pabien pa e lusnan di kai gobernador. Bo sa kon lié e kos ei a wòrdu hasi? Bo por bisa mi kuantu tempu e kaminda ei tin traha anochi? Anto e kos ei nan ta hasié den tres dia? No ta bèrgwensa? Esun internashonal, esun di stadion bai. Si, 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 si. Un ta bèrgwensa? Anto kuantu mas bo tin ku wak pa nos kaya di Rincon Playa ku ta hasi nos pober? Danki, mi ta tende. Shen shen atrobe. Mi ta kere si e problema mas grandi. Momento ku bo ta traha hopi duro yena bo kos anto bo ta wak kon otronan ta yega ta agresivo anto sigui bai laga bo. Anto uniko ku abo ta bezig kuné ta kon bai bin ke gobièrnu. Kier mi ta den tereno, kier mi pone luga, kier mi pone permit. Anto al final eigenlijk pa bo produsi pa bo mes hendenan ke manera e ta bira na un dado momento asta desmotivante. Completamente desmotivante. No se oye. Oyente por ta nia. Saludo. Wel bai. Y e dama tambe na banda un feliz tardi. Abo tambe. Tremendo tambe nos ta gos'é aki na Aruba. Mi ta kere si nos bai sigui riba asunto tereno politica den e dianan aki e locual cu nos ta papia di politica nos situacionnan den Caribe kinan ta hopi desastroso na unda cu nos ta ripara cu Cantidad di blundermento, casonan corupto ta tumando lugar tanto na Corsou como na Aruba, dañando nos situacionnan politico cu nos a conoce manera mi ta keda bisa un cuarenta aña pasa, un cuarenta y pico aña pasa na unda cu su persona mes tabata como un diputado y nunca ni un dede y un critica a bay den direccion di su persona. Awe nos a mira na Kòrsou, despues ku aki na Aruba tambe un par di siman pasá nan a kore ku un minister di un gabinete Wever Croes na unda ku nan tabata hasi korupshon, e minister tabata hasi korupshon, nan a mand'é kas bai sosegá. Despues ta un dje otro ministernan manera m'a bisa Wie zwijgt, stemt toe. Esei ta un lema ku semper nos a konosé ma para pa diesinku aña yama e persona aki Jan Hendy Cruz ku tabata un eks minister tambe ku el a wòrdu baha kore for di e stul komo un buf grandi un persona tambe ku no por mira plaka. I ariba dje tambe un prome minister pa kolmo ayera kabayero mi ta tende un parlamentario ku tabata un eks minister y un persona hopi bon prepara tambe como un hurista, tabata gaba e dama aki cu ta na Aruba como un prome minister, un diesun pa diesdos aña pasa na Panama, na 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 agar'é den un acaso di Panama Papers, na unda e tabata carga dos maleta, un cada banda di su brasa pa un bon amigo di dje, ora cu na gar'é. Cabayero, el a bisa, berdad e tabata carga e dos maletanan, pero e no tabata sa e contenidonan cu tabata tin den e maleta cu a sali for di vocabulario di Evelyn Wever Croes na Panama. El a nenga retundamente cu lo tabata trata di placa labá cu nan a gara kita for di dje na Panama un diesdos aña pasá, I awe mi ta kere tambe djamars ku tabata sinku di novèmber, e tambe mester a wòrdu bahá for dje stul komo un promé minister pasobra ta un señora ku ta yen di astusia, ta un señora ku tur luna delastro un dje aerolíneanan ku ta eksistí, el a biaha den nan, bula den nan, i esei ta su intenshon ainda un kos chikitu tambe. Pensionadonan di AFA kel a tribi hinka su man kita 1500 florin pa luna ke pensionadonan di AFA tabata haya komo plaka di bonus, el a hura priminti ke ta debolbe e plakanan ei bek, anto awe na grandi e ta papia ku boka grandi. di un señora di integridad, un gobierno di integridad y Hulanda, gobierno di Hulanda y minister plenipotenciario, e minister di asuntonan di Reino tin pia pisá ariba nan garganta na e momentonan aki pa mustra nan kiko ta integridad di promé. Stop di horta pueblo, stop di horta placa, paso ta señoranan t'esey e ta haci ku e pueblo di Aruba na e momentonan aki y mi ta keda para ku comprobante locual ku ami si ta trece padilanti ku tur di e momentonan aki na mi sano huicio. Caballero, danki, un feliz atardi, un bon weekend y sigui cu e tremendo programa. Hopi danki. Danki, nos ta aprecia cu Ruba tambe ta haci uso di e espacio pa trece nan preocupacion di nan comunidad y nos ta abri cu hende cu ke haci un entrevista cu mi libremente, nos ta bay un programa completo tambe si ta necesario ora ta mas cerca di e eleccion kisas otro siman o si siman despues. Pa nos haña un bista kiko ta pasando riba nos hermana isla. Pero biniendo bek manera bo tabata bisa Emelaila, bo tin bo tin shen shen rason. Nos no nos nos ta papia pero nos no ta put na ingles ta bisa put the money where our mouth is. A maya un comentario. Nos mester cambia e pensamentu cu crio di bestia, plantamentu y pesca ta cultura. Ta cultura. Ta cultura. Anto no cambi'el a haci'el den un negoshi. Na momento cu nos comprende esey so. Pero ta negoshi ta ta. Anto otro, un otro pregunta mas. Cuanto, por ta ta bon nos por a puntra Milagros. Si. Cuanto empresario a yega cerca Ah, si, djele berdad. cu tabata ke haci agricultura? E tin, e tin, berdad, berdad, ma lo debe bisa berdad, mi fenchi, ma lo debe bisa fenchi. Tin fondo awor aki disponibel, e yama Agrifianza. El a splik'é kontra un kontra un porsentahe di interes masha abou, segun mi 2% Sí. bo ta paga na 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 interes si bo ke hasi agrikultura, proyekto di agrikultura. Anto si esei ta eksistí dikon nos no tin No ta bai nan Sí. besi, sí. Oyente bo ta na liña. Nochi i e jefrou ku ta kompañá ben mira kiko Jambo ta hasi no. Hombo, Jambo ta pone nenan papia. Jambo ta slip. Si, e ta slip pone nan papia. Nochi tende, ami, tende, kon abo konosé mi? Si, kon por a. Kon mi hasi pa mi a lanta un blok fabrik, lanta un kompania? Nochi mi ke puntra na e pueblo bonoriano kon e chinesnan aki a lanta nan snack na restaurant. Awor mi ta puntra e latinonan kon nan a hacié. Mi ke tende un di nan yama bisa awor aki ku nan mester a bai hasi fiansa, si of no. Si, Hopi nan danki. hasi fiansa. Tin e imigrante a splika, nan ta bai hasi fiansa si nan mester. Wak, atrobe ta un mentalidat nos mester tin. Ayera Maurice a splika ku e negoshi di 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 krio di bes, di kuminda tabata lukrativo na Boneiru. Ku si un boneriano na Kòrsou bisa bo kome kabritu, kome pasobra e si sa ki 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 bon e kabritu ta. Sí. Dus e ta e ta den nan. Claro. Of den nos, komo ke yama, mi no sa komo ke bis'é, pero nos no ke desaroy'é i nos no tin e stimulo pa desaroy'é pasobra nos a disidí ku ta turismo nos ta bai. Aunke mi tin problema, ta un branch tambe ku ta produsí sèn i ta produsí trabou. Pero mi ta kere nos ta un isla asina hopi chikitu ku nos no por enfoká pa tin tur e sektornan Bon desaroyá. bon desaroyá. Ke manera mester hasi un eskoho hopi inteligente kua di nan sí nos ta bay desaroyá. Anto ku tin benefisio na largo plaso. Pero e turismo ta un di nan. Pero agrikultura no ta negoshibel. Pensa ku ami bo no por negoshá esei. Bisa lake manda. No. Bo no por lake manda sino cuando siguiente ori nos ta keda nos ta bay keda enfrenta nos cu problemanan scarsedad e problemanan economico inflacion di prijs cu nos ta keda den den mesun loop. Chambuca den e lodo den si por sali afo. Si. Y en berdad tin un bia mas mi ta kere cu tin potencial raport atrobe atrobe tami raport di tami ami es expertonan ta bisa Sector cu tin verdienmogelijkheid ta agricultura, ta produci cuminda. So nos mester come, ta mester come cu sushi toch? Claro, bo tin Si cu bo si bo haci servicio. negoshi sushi bo ta garantisa cu bo ta gana placa. Pa tiki ke ta. Si, Nos ta si, produci sushi tur of dia. course. Oyente bo ta na liña. Aha, bon tardi Nochi, bon tardi Melaila. Bon tardi. Um, Nochi, um, dis rato ei bosnan a toca e, e parti di uh, fondonan europeo. Pero e problema ta, wak, pa bo yega na e fondonan ei ta hopi pero hopi dificil. Mi mes a bai ooit na Habitat un uitleg over di e fondonan ei. Bo mester skibi un plan of bo mester tin e contact pa ski pa por interpreta pa bo kai den e pool y den e pool cu bo kai tambe ora Europa tambe ta ta competi cu bo no. Dus e mester ta van hele goeie huizen manera nan ta bisa pa bo por sali pa bo por saca e juice for di e bendita fondonan ey. Awor ta bisa cu nos tin un gezant pero e gezant ey ta primordial e ta traha pa Hulanda Eigenlijk, anto e ta manera pa bai buska, pa, pa, e ta un trampolin pa Hulanda min of meer pa konektá ku Zuid Amerika. Paso bia pasá ku el a bin, e no tin mester di ni sikiera du responsabilisá na nos eilandsraad. Esei ta e kos di mas tristu. Paso ta bia pasá ku el a bin duna e informashon ta pidi a pidié ey bo por bin lèg uit kiko bo ta hasi kon kiko bo a hasi entretantu e temporada ku bo a sinta kaba. Dus awor aki ta bezig ta bai pa buta fondo pa bo tin un hende na Den Haag ku un liaison pa e por bai Brussel pa hasi e tipo di kosnan aki pa e pueblo Ègt por benefisiá un un loket juridisch tambe ku un hende por sinta yuda esun di pueblo pa e por skibi sierto tal pa e e e e e por bisa esaki aki pa un Union Europeo tambe por yudao pa bo por skibi e tipo di plannan. Awor juist den esei pa yuda nos pa nos sali pa nos por amplifiká nos chènsnan Pero un Lisa, un Lisandra, mi no ta comprende un kos. Kon gezant por ta den Hulanda? Kiko nos ta? Nos no ta Hulanda? Sí, pero e e e problematica ta nochi bia pasa cu tur hende a keda babuca ora el a bin splica den raad tabata ta van ok ke men di bo no tin ni sikiera di bin responsabilisa cerca nos cu ta nos ta vota pa eilandsraad toch nos no ta vota ya nos ta vota si nos tin e chance pa vota pa tweede kamer keseynan si pero rechtstreeks Nos ta mes e link pa e bisa asina ki ok, mi ta bai pa bosnan, mi ta bai buska e sèn ei pa bosnan. Ja. Punta nos mester sali min of meer un tiki mas proactivo pa nos bai busk'é pa e no ta sali e no ta sali hasi esei proactivo pa nos direct. Ja, comprendeu. Bo comprende ke Mi ta bai, Mandy? mi ta bai busk'é pasobra mi, mi se. Exactamente, pa e bin splika na e pueblo duidelijk, pasobra si bo no ta volg e reunionnan di raad, Bo ta kere asina ki, oh ja, e ta traha direct pa Boneiru, pero eigenlijk niet. Ja. Anto nos mes mester tin e e e abilidad y e e e cualificacion pa bo por yega na e fondonan ey. Ok, mi Anto ta, laat tante bo ta, aki. tante bo ta papia pa busk'e aki. Edison Reina nombrá como gezant special. Sí, Secretario, door di? Secretario, laat me lees zo rato bo ta tende. Aha. Secretario di Estado Van Huffelen di Asuntonan Interno di Relacion di Reino a dicidi di nombra señor Edison Reina como gezant special, tende bon, pa Hulanda Caribense pa fondonan Europeo. Anto, fondonan di Nacionnan Uní y relacionnan economico cu Latino America. E Reina start op 18 april, e ta e ta bisa ora ki dia el a hacié. Dus, ami ta crece aki den, e ta gezant voor Caribisch Nederland. Sí, pero no mi ta kere Lisandra ke van februari benoemd door Hulanda, anto e ben e ta beneficia of e ta representa Hulanda, no Caribe. Sí, paso ora bo wak, bo ta tin, bo bisa asina ki Anto reis ko, bai anto, anto Colombia. ko mi ta haci esaki? Met zijn benoeming tot speciaal gezant zal de huidige gezaghebber van Bonaire zich de komende jaren als speciale vertegenwoordiger onder andere inzetten voor betere toegang tot fondsen van de Europese Ey, mi Unie ke yega ku nochi. en Verenigde Natie voor de eilanden van de Caribische Nederland. En ta para ku ta voor Nederland, voor de eilanden. Anto wende mester yam'é bis'é, ki ora bo ta pone sènnan pa eilanden? Amen. Pero no, Amen. no, no bay, no bay bis'é, mi sa. Amen. Un bisa mi e bin nombra un project of un par di miyones ku el a los ma mak los na Europeo, Union Europeo pa Boneiru pa un project specifico. Mi ta bay puntr'é, sigur sigur. Mi ta bai Pasobra e, e, e ta un doorn in het oog ku bo no ta mira esei òf ni tende di esei. Ya, un Galileo, um, ken ta benefisiá di dje? Ja. Mane agrikultura ta un, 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 un algu ku tin hopi chèns den dje. Ma hopi sèn. Wak, un makamba, mi ta bisa gewoon bruto, e makamba si sa kon e yega na e fondonan ei, pasobra e tin ervaring ku e ta bin kuné for di Hulanda. Ja. Pero nos Boneriano, no, nos no tin ni no, nos no sa mes ta na unda nos tin ku bati na porta. Ja. Dus e, e mester ta mas, ami ta haña, e mester ta mas, ban bisa visibel den kontakt ku e hende ku ke bai den e richting ei, anto duna mas, e mester ta mas aksesibel mi ta haña. No. Awor ku mi ta haña e ta muchu ver af di e hende komun i koriente manera un ta ta Fermin. Ku ta bisa ku e tin e tin fondo pa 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 hasi pa desaroyá su kunuku. Ja. Mi mi ta mi stap na e nan ku bisa asina ki ey bo sa kiko mi por yuda bo den tal i tal. Nochi e dia no ku mi a bai e e e informashon middag ei na Habitat no, nochi ta un bèrgwensa. 90 prosènt por ta di e zal ei yen yen nochi ken atrobe Nan si ta buska informashon, enton esei ta nos pueblo ta keda atras p'esei. 90% ta makamba, por ta 10% ta ta hende di lokal. Pero dus nos tambe mester ta un poko proaktivo, anto lanta, anto buska e e informashon, tuma risiko, paso sin tuma risiko nunka bo por ta empresario. Punto. Danki. Mi tin mi lanti nan eh mi lai mi ke duna bo chèns pa seri. Bo ta un hende den media, bo ta un hende ku hasi marketing, toch? Mi si mi ta robes kontestá mi. Doen we het verkeerd of doen we het goed? Nos ta hasiendo bon. Pasobra si tin un gezal ma kabelesa ku tin dikei ta e tin ku bini bin bisa nos tambe of mester ta un kombinashon di awor ke tei kon tin ku trese cheka pueblo pa pueblo mira. Mi no sa. What about si Boneiru mes bo no muende ku ta fasilitá Monte si e ta esaki? bisa, ami mi no sa ku ku esei ta lo ta solushon. Por ta e solushon, si, e por ta parti di e solushon, pero mi ta kere solushon, pero mi ta kere. Pero si bo nombr'é na Brussel, ki ta pasa? Ta na No, bo. Brussel ta kanda rònt ya. Ora e mira kon bunita Brussel ta, ku Zandam ta, ku sorry, ami ta e ta papia brutu. Lubidá Boneiru. Sí, si Bo mester nos. tin un hende ku tin amor pa Boneiru, anto no ta importá unda Claro. ta sintá. Si nos mes krea un struktura òf benoem un hende akinanan ku ta fasilitá òf traha e kaminda kaba pa nos yega na e fondonan ta mas fásil ku e ta nèt kontrali ku djayanan e tin ku komuniká ku nos pa wak si nos tin interes anto si nos ke apliká. Adrian tur jefrou sinti un biaha jefrou a bisa kon su nomber ta e te nan dia tin un lugá den bestuurscollege pa atendé juist proyectonan di Brussel. Anto eri dikon e no ta wòrdu así? Pero dikon e ta yega sin e pueblo? Dikon ta 90% di hulandes europeo a bai e e zitting i nom di Boneiru? Kiko a bai robes ei? Mi ta kere den, mi ta kere aki nan ahorita komunikashon. Kon a komuniké pa yega esaki hendenan? Dikon e hulandesnan tin mas interes ku nos lokalnan? Anto dikon e audiensia ku a partisipá tabata e lokalnan so? Sí. Realmente e informashon ki ta yega esaki nos hende òf i realmente e ta dring dor? Sí, i mi a bis'é, tata di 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 Lisandra ka a bis'é, puntra nos mes dikon e latino si ta haña fiansa? Yes. Dikon e chines si ta haña fiansa lansa negoshi? Sí. Tin un kos ku nos, mi ta ku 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 koutela mi ta bis'é, tin un kos ku nos lokal no ta hasiendo bon, òf nos no ta probechá, òf mi no sa. Sí, Sa òf kon mi formul'é? mi ta kere kisas nos ta ménos agresivo òf Por ta así, pasobra mi sa di hopi hende ku kier hasi el, ke mester e fondo, nan ta hasi nan best tot en met, un manera tambe bel rabia awor, i ta keda kla ku su pida tereno. Sí, berdad. Nos ta hasiendo ègt nos best pa nos yega na e fondo, pero mi ta kere tòg tin algu ku no ta bai bon. Un di nan ta vooral ta e e e challenge di e language. Nos mester skibi proyekto, nos mester wèrk uit lokual nos ke, pero nos hendenan Cayente, nos creatividad ta den nos cabes, no ta riba Riba papel. papel, Na correcto. momento cu bo tin cu bay bisa mi skibié riba papel, Ma pa sí. e ora y numa mi a yele. Met klap cera. Sí. Bo sa caba, ami ta yama cu, ami ta yama el boycott. Na momento cu bo ta pone un hende haci algo cu e no ta tin e capacidad pa haciele, Significa cu nunca hamas e ta yega na e fondonan aki. Si no ta un Hulandes mes ta e next step pa nos acerca pa skibi e fondonan aki of un hende capacita cu por domina e lenguahe, nos no ta bay yega nan dje. Kimen e struikelblok di mas grandi ta con e ta worde comunica pa worde manda. Nan compartió. Shownan, tin oportunidad. Nos ta bay sigui desaroya riba dje pasobra ta nos trabao pa yuda cu e discusionnan aki pa abo su mente bo habri. Pa bo mira ki oportunidat e bida aki ta ofresé. Tin hopi oportunidat. Kere nos, tin hopi oportunidat pa bo ta outosufisiente. Tin hopi oportunidat pa bo lanta para riba bo mes pia ekonómikamente, finansieramente, sin ta dependé di otro. Bo no mester bai internashonal. Aki e ta. Sí, aki nan mes. Bòlta e pieda, e solushon ta bou di e pieda. Te djaluna ku Dios ke un felis wikènt. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.